lôn lam sigeureuteuk, khususnya kepada teungku-teungku aneuk miet nyang hana jeuet saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit talibin wa sahalal manhajas sa'adati bil muttaqin wa bassara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabih. Jadi, bak sampai umu tanyoe habéh lagée habéh éh lam ujeuen. Meumupucah kan. Nyang na urusan lam donya, peue sikai, sikai, nyoe jantong, gadôh akai. Nyan nyang lagée-lagée nyang udeb, pada meuhana udeb jih. Hana leumah mantong. Makanya, mari bandum tanyoe tameulakée bak Allah, umu tanyoe ubé-bé ék tamé. Hana peureulée panyang that. Beutôi, lheueh-lheueh neuseumayang Maghrib, lheueh-lheueh jaroe. Neumeulakée bak Allah. Peue neulakée? Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang Isya. Na ilée neulakée. Neubri umu lé Allah meurumpok seumayang Isya, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang tahajud. Neumeulakée bak Allah, beu ék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Sebagaimana tameujaga tapreh bola, ék tabeudôh. Peue pasai seumayang tahajud hana jaga, keucuali tapeukoh. Makanya, mari bandum tanyoe tameulakée bak Allah, beu ék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Lheueh neuseumayang tahajud, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumayang suboh teungoh-teungoh. Dua peungon teungku imum, bèk sidroe. Hana peue laén na dua ngon lôn. Bila peureulèe mak neupeulara meunoe agam dua boh. Ngon na boh pungo teungoh boh. Sabab bak beudôh suboh meupo-po minyak ék beudôh. Nyan meunyoe tayue meujaga malam, 3 bak malam mantong jaga. Lhèe goe ka ilôn buleuen mantong ék geuduek bak thot. Lhèe goe ka pateungi mantong ék geuwa teumé. Tapi bak beudôh suboh, saruek deungon. Kadang-kadang talo tanyoe ngon cicém. Nyan neukalon cicém lam uteuen mak, gohlom suboh ka beudôh. Gohlom suboh ka jaga, keureuhah keureuhi cicém. Peue urosan? Cicém hana wajéb seumayang. Tapi jibeudôh jimeuteumé kepada Allah. Jimeulakée bak Allah, peue lakée? Lakée tanyoe cit. Lakée beumudah raseuki. Karena cicém hana kantô. Kantô cicém bak mané, bak geulumpang, bak keulayi. Nyan beungoh cicém watèe ipo beungoh pruet kosong. Até woe keu seupôt, ateueh aju kubong gata nyang meudoe. Pane raseuki? Ka geuatô lé Allah. Nyang keujeuet raseuki nyoe hana hék teuh. Hana payah meurumpah. Langkah, raseuki, peuteumon, mawöt, hilaf, rugoe, kon lam jaroe bak hamba. Raseuki nyan meunyoe kon keu geutanyoe, talét jiplueng, talinteung jigeusa. Hak sikai han jicupak, barangkaho tajak ka dum nan kada. Hana payah meuliléng, hana payah meupaké. Nyan kalon mantong mak ulat lam boh ancang. Watèe taplah boh ancang deuh ulat, pat raseuki. Bak jiéh keunan raseuki. Tapi ulat lam boh mamplam, ulat lam boh ancang, han udeb lam boh apui. Maté-maté jih. Meunan cara rezeki, ata droe keudroe, ata lôn keudroe, han buka. Nyang peunteng, geutanyoe ban-bandum beutôi ngon Allah. Karena nyang bri rezeki nyoe Allah. Nah, ka geupeubuet lé Allah rezeki. Maka udeb tanyoe beutôi ngon Allah. Nyoe ka toe ngon Allah, insya Allah udeb tanyoe aman. Meukalon nabi-nabi. Ubena nabi-nabi cukup toe ngon Allah. Makajih nabi-nabi hana pernah kecewa dalam hidup. Pakon hana kecewa? Karena nabi-nabi hana maksi baten. Nabi-nabi hana brôk akai, hana sombong, hana dengki, hana kuéh. Eh? Hana ria, hana takabur. Makajih nabi-nabi peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geutham geutinggai. Ha, makanya mari ban-bandum tanyoe, dengki, ujub, teuma, nyan ban-bandum nyan beugadôh. Karena kacau gampông ngon gara-gara nyan tu. Murder is better than slander. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Pak iduek nyan bak manusia. Ureueng tuha beuh hadé. Nyan pun gara-gara maksiet baten. Jadi mari bandum tanyoe maksiet baten nyan peugadôh. Insya Allah nyoe ka gadôh maksiet baten, udeb tanyoe cukup aman. Teuma toh-toh maksiet baten. Imam Ghazali pernah neupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin, maksiet baten na tujoh macam. Toh-toh tujoh. Ci deungoe sigoe lôn kheun ata geukarang lé ureueng jameun. Ka berbentuk syair. Maksiet baten na 14 beutaturi, lam Arba'in meunan kheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bèk jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut tha'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam, leukat narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhèe ghadab, yakni beungèh até gata, keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata, keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya, nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukaboe gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagèe gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Jadi, meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukup aman, meusikrek sidroe hana gadôh. Tayue cu hai cu. Tapi uroe nyoe tidak, Teungku Imum meucu. Teungku Imum geudeungoe bak gawi ka ngon tapak. Teungku Imum ngon tapak lam roh sidroe teuka. Hana meudoa. Kai jiwa. Na dosa, pat dia dosa wan. Istilah nyan barô gata bloe, mata peusijuek gohlom ka gadôh. Ilang Teungku Imum gadôh. Uroe nyoe mak rata-rata meuseujid gadôh calén. Calén meuseujid cuba. Dan kon sigoe dua goe, ada tapeuriksa. Na nyang ka meugoe-goe gadôh calén. Tapeuriksa keunoe, tapeuriksa keudeh. Watèe tapeuriksa, hai kah sigoe. Hana teujalok dalam punggong iték teubiet ho. Awak droe teuh. Calén meuseujid gadôh. Padahai calén meuseujid kon péng grik nyan. Calén meuseujid kon 6.000 putôh dalam. Tapi cuba. Nyan peue gara-gara maksiet baten. Nyoe hana meukeue uroe nyoe mak buku rumoh beu cuba. Meunyoe peurumoh rupa, meunyoe peurumoh lagèe bah moto, boh keucue. Ada meuli ju peujok pulang, jok pulang ka ni. Hana peutuho ubah pun. Nyang peureulèe tapeugah peue gara-gara nyan mandum, nyoe peue keujadian. Lagèe jih meunyoe tapeuteupat blang lam blang, ubena blang, meusaboh blang hana teupat. Teupat blang po nyoe, hana teupat blang po jih. Sép meter blang po nyoe, han sép meter blang po jih. Ateueng lôn, 3 meter, tinggai dua, ita lé ureueng. Nyoe masalah. Nyang keubiet mari ban bandum tanyoe mak, beugöt ngon Allah. Paleng kureueng geutanyoe beugöt ngon Allah lam siuroe seumalam limong goe, limong boh watèe. Syukur kepada Allah. Cok, seumayang limong ubak neucuba, rezeki mudah, hana jak mudah. Peudong seumbahyang, kon keu bimbang peutimang meugah. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba, limong boh watèe meuteuntèe dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang. Wajéb tariwang, barangkajan wajéb takaba. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malengkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Nyan salah saboh cara geutanyoe toe ngon Allah. Ban bandum beuna seumayang. Karena salah saboh maksiet nyang paleng rayeuk, malah dosa besar, hana taseumayang. Nyang keujeuet meunyoe hana taseumayang, meusaboh lagèe hana yum teuh. Nyang keujeuet beureukat jipinah lé Allah pakon, karena le that ureueng beu-o bak seumayang. Nah, nyang yo teuleumah geucabot iman. Meunyoe geutanyoe hana seumayang, geupinah iman lé Allah bak muka teuh. Nyang keujeuet teusoe nyang kalon ateueh wajah nyang beungèh. Tapi mudah-mudahan, khususnya Kota Mulia Jakarta Peunteuek Blang Cut, mandum na seumayang. Hai bukti na seumayang, takalon muka droe mak, muka keunong ubuek dum. Muka teumatéh. Ha, karena udép tanyoe nyang ka teumatéh mak, nyang ka göt. Makanya mari bandum tanyoe bèk bosan-bosan, geutanyoe selalu bersyukur kepada Allah. Peue makna syukur? Makna syukur, sarful abdi ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Peue nyang geupeugah lé Allah bak tuboh tanyoe tagunakan bak nyang galak Allah. Ubena panca indra bak tuboh tanyoe ho geuyue lé Allah, keunan takeureuja. Jadi ban bandum mak, mari geutanyoe ban bandum bèk bosan-bosan, selalu bersyukur kepada Allah. Seterusnya, salam dan salam mari geutanyoe bandum taalamatkan, tapersembahkan kepada salah seorang rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, pangulèe jin, pangulèe insan, pangulèe alam ban sigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula Muhammad ibni Abdillah lakunna fil hawiyah. Sangkira kon karena lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya, ban bandum manusia nyang na lam donya asoe nuraka. Droe gohlom lahé Nabi hana teudeungoe beda, teuh kirée teuh uleue. Nyoe keu geuyue bandua yue. Kirée lu, uleue lu. Nyoe tajurut dari ulée ku bandua lu, kirée lu, uleue lu. Tapi nyoe tabalek jurut dari ulée kirée teutap lu. Uleue na beda beutôi. Nyan pih meunyoe halôh ulée jaroe teuh. Meunyoe ulée jaroe ka lagée tapak itanèe, hana meulilée. Soe peuturi nyan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gohlom lahé Nabi, hana meu'oh beda teuh bui teuh keubeue. Meunyoe jikeumubang, mandua jikeumubang. Keubeue jikeumubang, bui jikeumubang. Tapi bui jikeumubang, hana jipajoh. Keubeue jikeumubang, jipajoh. Soe peuturi? Nyoe keuh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet lahé Nabi lam donya, geujak umat geumé bak jalan nyang beuna. Geujak bak iman, Islam, tauhid dan makrifah bak hakikat jih meusapat saboh makna. Meutan saboh bandum reuloh jeuet keu rugoe, sia payah geutanyoe susah udeb lam donya meunan cit teuma uroe dudoe. Nyang geukheun iman cit han cit han, bandum geutanyoe beutapatéh, hadih dan feureuman bandua nyan bèk tapiléh. Nyang geukheun Islam tajunjung tinggi, baik feureuman maupun hadis Nabi. Nyang geukheun tauhid keubiet-keubiet sidroe Tuhan, dali ka na bak geutanyoe di dalam badan. Nyang geukheun makrifah takeunal zat nyang hakiki, taturi Allah beumeulengket di dalam até. Teuh Allah nyang lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Seterusnya, salam dan salam mari bandum tanyoe tapersembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, Tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya mak hana tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob, ideungoe lé musoh, ideungoe lé Ahok. Jadi musoh meutamah beuhe, Ahok meutamah beurani. Pakon? Karena keukuatan agama Allah deungon na ulama. Meunyoe ulama geucok bulang lé Allah, agama geucok bulang. Nah, jadi mautul alimi, mautul alami. Apabila meuninggai ureueng além, agama meuninggai. Ureueng além ka geuwoe bak Allah, agama gadôh. Tapi di agama ureueng nyoe teungku lagèe aneuk yatim hana mubang peulara. Ijak keunoe, ijak keudeh, jak jok droe. Meunyoe tatueng ka keuh ijak, hana tatueng ijak ureueng. Jadi ban-bandum nyan makhluk nyoe gara-gara na ulama. Teuma tapeugah keu ulama sidroe sapat teuk pakon? Karena hana awaknyan inoe, hana musoh inoe, hana Ahok inoe, na Ahok inoe. Hana, nyang meunan ulama cukup rayeuk jasa. Ulama sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama diibaratkan umpama lampu lam dunia, juga lampu di akhirat. Nyang neukalon mak cahaya lampu. Deuh hu lampu gadôh seupôt. Ulama tukang peugadôh jahé. Jahé nyoe lagèe seupôt, lagèe awan. Nyoe kamoe beuet lam pesantren, al-jahlu kas-sahab. Jahé nyoe lagèe awan. Sama-sama menutupi. Awan itôb bintang. Awan itôb cahya buleuen. Awan itôb cahya mata uroe. Meunan cit jahé, itôb carông. Carông lam dada tanyoe gadôh, itôb lé jahé. Meunyoe meunan jahé nyan peugadôh, mangat deuh carông. Nah, teuma soe peugadôh jahé? Nyan keuh ulama na sidroe sapat teuk. Nyang keujeuet lam gampông tapeudeh pesantren. Tapeudeh majlis taklim, meulasah beuna buet, aneuk miet beuna buet, bandum mak jak peugadôh jahé. Bèk gadoh meutimang bangai. Jadi mak meutuah, al-jahlu kas-sahab, jahé lagèe awan. Nyang keujeuet mak ureueng ka carông, kan biasa, nyang keumudian peue, ureueng juara lam kelas, peue kheun bintang kelas. Ka deuh bintang. Nyang lagèe baroesa pat di Banda Aceh. Geupeugah peurunoe lé wakil gubunur tanyoe. Sehingga na nyang juara sa, teumasok adik lôn tuan saboh aneuk umun. Meurumpok juara sa baca kitab Qiraatul Kutub. Meurumpok hadiah 20 juta. Aneuk umun lôn tuan. SMP. Ha, ibu, ibu lôn. Nyang mana tu? Nyang kata-kata nyang pun dah kata. Mangat gadoh jahé. Oh, dia apa bangai roh, ikot juang jaroe tu. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe bangai, nyan hana peuharab mak meutuah, nyan hana jeuet keu ureueng. Nyang keujeuet meunyoe bahasa jameun, geutanyoe bangai, biet-biet kah lagèe rumoh kah. Akai meungon éh kah, nyan peue makna? Hana ileumèe. Nyang keujeuet malam nyoe mari geutanyoe bandum, deungon na ulama sidroe sapat teuk, geutanyoe geusayang lé Allah. Ha, nyang keujeuet ulama nyoe bèk tapeuhèk. Ulama bèk tahina. Ulama, bèk barô tapeumulia ulama, mulia langai watèe meuulang, mulia umpang watèe taboh peuti, mulia eungkôt watèe tabeujôh bu, mulia teungku watèe ureueng chik teumeuti. Barô taseutôt teungku. Neukalon jameun mantong. Mantong udép pesantren Labuhan Haji. Mantong Abuya Mutawalli. Nyan masa nyan mak meutuah mantong udép Abu Tanah Mirah. Mantong udép Abu Aziz Samalanga, ulama-ulama awai. Hai jinoe na cit, tapi hana saban lé. Karena mak nyoe jameun lagèe teubèe bak urang. Meunyoe tateumeung buet bak ulama-ulama awai teungku lagèe tateumeung jieb teubèe bak urang. Ha, kulét-kulét mamèh. Atô keudua kureueng mamèh. Atô keulhèe kureueng lom mamèh. Atô keupeuet kureueng lom mamèh. Atô keuseuleue, iteubai pih boh saka. Ha, dia mak mantong, tapi hana saban ngon jameun. Neukalon jameun mantong dayah-dayah nyang maju-maju. Tanoh Mirah mantong maju, Samalanga mantong hebat, hai jinoe hebat cit, tapi han saban ngon jameun. Lagèe Obia tanyoe, Obia tanyoe mak nyoe teungoh muda cukup hai. Itamong watèe-watèe nyoe ka tuha teuh. Nyang keujeuet jameun kafé han leupah watèe. Ha, göt that pageue mantong. Watèe taneuk kalon kafé, jak u Blang Lancang. Di Blang Lancang leumo cok minyeuk. Tapi jinoe ubena kafé-kafé, kafé troh watèe tu. Malah keudè-keudè nyang tapeudong cukôp manyang-manyang, taboh nan keudè kafé. Cukôp ramé ureueng jak keunan, hinan teungku sép hinan. Hiburan leubeh teungku na. Trok keunan lalau. Mandum lalau, kuat lalau. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, और सा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख मैंने में छुपा दे, मेरी जान बल्ले बल्ले, lalu mandum. Asai ka taduek bak keudè teungku hana ingat keu nuraka. Peue lôn, peue droe, peue aneuk miet, peue ureueng chik. Nyang keujeuet deungon na dayah, deungon na pesantren, deungon na ulama, geutanyoe mak na soe peuingat. Nyang keujeuet ulama nyoe beuna sajan tanyoe. Meunyoe ulama na sajan tanyoe, nyan geupeumulia lé Allah. Ha, misalnya lam gampông, gampông-gampông nyang na buet, gampông-gampông nyang na balai pengajian, gampông-gampông nyang na galak keu dakwah, nyan gampông nyan geupeumulia lé Allah, geuba laporan malaikat bak Allah. Nyoe gampông Punteuk Blang Cut seumangat that ureueng. Meulasah glé, ureueng glé, WC-WC glé. Na nyang gampông teungku dan meu'èk, meu'èk hai duit. Meu'èk harôh tatôh. Hai meu'èk dan, padahai meuklam ada ureueng. Nyang gampông ureueng mudah kon tak peugah dan meu'èk, payah tatôh. Kalau cuba lagak meulasah, yuk atuh got. Meunyoe droeneuh ka göt lé, mudah-mudahan bandum dan nanti Allah göt. Nah, ini jadi cuma dengan ulama, insya Allah kita bersayang dengan Allah. Maka ulama baik pakai. Betapa besar jasamu kepada semua orang, tugasmu bagai guru, tiada yang mengeluh, sudah jadi kewajiban, juga suci kau jalankan. Kau berikan pendidikan hanya untuk kemajuan. Betapa besar jasamu. Maju agama dengan ulama. Tengok ulama. Jadi hana galak dia untuk agama. Tapi mudah-mudahan dalam kampung nyoe mantong ramé teungku. Pulang kira aneuk-aneuk nyan nyang dalam diri teungku, ramé lom. Karena lôn tuan pengalaman mak, ho tajak na ureueng Bayu, ho tajak na ureueng Bunteuk. Jak bu tanoh Mirah, ramé ureueng Bunteuk. Itu termasuk gurèe itu Teungku Haji Kufri. Empat di Bandung Gede. Gampông ureueng cit. Lôn jak u Lanoe, lagèe nyan cit. Lôn jak u Labuhan Haji, lagèe nyan cit. Cukup ramé mak ureueng nyang ureueng Bunteuk. Nah, jadi ureueng Bunteuk nyoe hana cok tadi mak udah. Ban bandum göt, ban bandum tamong syurga nyang na ibadat. Sebelumnya, yang mulia, kepada gurèe geutanyoe bandum, ban bandum gurèe nyang bri ileumèe kepada geutanyoe dum na. Yang mulia pimpinan pesantren, pimpinan dayah, pimpinan balai buet, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Mukim, bandua na bak malam nyang mulia nyoe, Teungku Imum Mukim gampông Teungoh na, Imum Mukim gampông nyoe na. Ha, jadi ureueng chik tanyoe nyoe tameuteupeue bak Allah beuseuhat, sehingga deungon droe nyan nyoe seumangat. Karena lam gampông mak meutuah lagèe tanyoe jak lam jak. Meunyoe lam gampông hana kayèe rayeuk, hana yo tu. Meusti tapeugah tajak lam jak. Hana kayèe meusibat, hana yo tu. Tapi tajak lam gampông na ulama-ulama, na gurèe-gurèe gagah keudéh. Nyan yo tu seram lam that. Hebat keudéh. Pakon lam gampông nyoe mantong na gurèe ulama. Juga yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang meuteumpu didik deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jéh, hareuta geuhabéh hana geukira, demi keu agama lagèe bak malam nyang mulia nyoe. Nyoe keuh keuchik geutanyoe. Nyang keuchik bèk salah-salah piléh keuchik. Nyoe maka bèk jabatan keuchik, dipiléh keuchik nyang na seumayang. Bèk geupeukam main batèe lam meunasah. Nah, sabab lé gampông-gampông mak na takalon ahli meunasah kai garéh batèe. Nah, nyan pakon? Nyan uroe nyoe, tapi mudah-mudahan lam gampông nyoe, keuchik nyoe jroh that di dalam. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, nyang susah payah bak geupeutimang bak agama. Juga yang mulia kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureueng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit, lam gampông beuna ureueng tuha-tuha nyang na ileumèe. Bèk meutaho lam gampông ureueng tuha putéh ôk. Ileumèe hana. Nyang meutaho ureueng tuha putéh ôk, teungku hana ileumèe nyan ka goe. Ha, pakon peureulèe ureueng tuha nyang na ileumèe? Karena mak nyoe hana ileumèe agama bak ureueng tuha nyan ka lheueh gampông. Jadi gampông-gampông nyang na ureueng tuha, gampông nyang göt. Geuteupat lé ureueng tuha, teupat urat pih. Karena haba ureueng tuha hikmah cukup le. Ha, lagèe geukheun lé nèk, hai, hai, biet-biet kah hana kadeungoe tut. Peue makna hana kadeungoe tut? Tulisan tut, TUT, artinya tutoe ureueng tuha. Hana kadeungoe tutoe ureueng tuha. Nyan tut na makna. Nyan ka lheueh haba nyan. Ha, lagèe geupeugah lé nèk, hai, hai. Bèk ka éh hileuen, lingkeue lé plueng maté ma teuh. Kon maté ma teuh, hana, peue cit maté ma teuh, hék bak keumanö. Ha, hai, hai, bèk ka geuduek bantai. Meuteumut. Ka meuteumut, beureutoh bantai. Hana jarom jameun. Meubunueng tan. Meureutoh meucok tan. Ha, nyan makna. Hai, hai, nyang tutoe nyan hana lheueh-lheueh peugöt. Dilakèe ulèe ureueng. Kau ulée ureuëng teuakoh, ka tiek lam kutoe. Peue jih ulée ureuëng nyang carông nyang jeuet beurot. Nyan makna. Mungken jih haba jameun le laén na. Ha, maka mari nyoe ban mandum, keuneuk na ureuëng tuha nyang na iéleumé, insya Allah, udeb tanyoe beurada pada titik aman. Tapi tuan yakin lam gampông nyoe mantong ramé ureuëng tuha-tuha nyang na iéleumé. Juga yang mulia kepada ban bandum aneuk-aneuk muda. Anda-anda semua the hope of a nation. Aneuk-aneuk muda harapan bangsa. Aneuk-aneuk muda the hope of tomorrow, harapan masa besok. Aneuk-aneuk muda the hope of parent, harapan ureuëng chik geutanyoe bandum. Aneuk-aneuk muda the flower of growing, umpama bunga yang sedang kembang. Maka jadilah anda pemuda pelipur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Jadi aneuk muda nyang geugalak lam agama beulagée u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagée u gob, ié bèe cong asoe payah gob. Tapi mudah-mudahan aneuk muda gampông nyoe, ié mamèh asoe juga enak. Aneuk muda gampông nyoe hana keunong piruh lom. Le uroe nyoe aneuk-aneuk muda ka keunong piruh. Até jak bak jalan ka meuasék-asék. Saboh langkah ubôh ukeue lhèe meuhayak u likot. Nyan gurèe nyang jak nyan ka lhèe bak ka keunong. Ka keunong piruh. Tapi gampông nyoe hana meunan. Adak na nyang jak meuasék-asék hana meudaleh keunan. Ucit meuasék-asék droe saboh-saboh. Ha, gampông nyoe bèrèh leubeh Allah. Lôn yakin aneuk muda gampông nyoe, até takalon wajah aneuk muda mak lagèe ka keunong keumang-keumang kok. Lipi meulili, kureueng ie tamah ie, kureueng mamèh tamah saka. Puléh duek teuh. Nyoe rôh buleuen puasa, hana payah pajoh sawo. Teupuasa tho. Pakon aneuk muda jroh-jroh that di Allah. Mungken jih gèt gampông deungon gèt aneuk muda. Reuloh gampông deungon reuloh aneuk muda. Sehingga malam nyoe bandum-bandum muda. Panitia dakwah muda. Ureueng jak bak dakwah muda. Trok bak ureueng meukat jagong bak jalan muda. Ureueng meukat bak tho muda. Ha? Trok bak ureueng jroh bak muda jih. Malam nyoe bèrèh alhamdulillah, nyang jeuet tameulakèe bak Allah, walaupun muda deungon, nyang penting seumangat tanyoe muda. Ha, seumangat geucinta keu agama. Maka aneuk-aneuk muda nyang cinta keu agama lagèe Saidina Ali, umu 7 thôn ka jeuet ka hafai Quran. Jadi, ka ada hana jeuet ka hafai lé keunan, ayat-ayat pendek beujeuet teuh. Ha, peue-peue lé teuh babah rauh, na ureueng sakét, ka baca ayat-ayat pendek, kuhom, nyang penting beujadi meuhai. Nyang keuh malam nyoe mari ban-ban nyoe, aneuk muda gampông nyoe, jroh that-that ngon Allah. Yang terakhir, yang mulia, kepada ban bandum pengunjung dakwah. Ha, ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang keunoe dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi harapan lôn mangat jagong bak taseue, mangat haba bak taeu. Lôn nyang seue, droe nyang eu. Ureueng seue ngon ureueng eu beutôi. Karena kaedah peugah haba na kaedah jih. Duek meutimang bahô, meututoe meutimang muka. Nyan droe ngon lôn beutôi. Ha, bèk lagèe teungoh peugah haba ngon ureueng sampéng hana geu-eu. Hék, peugah haba hana geu-eu, lagèe lagèe. Rot dak tampa tu. Jadi malam nyoe mak lôn nyang seue, droe nyang eu. Mangat kupi bak bubuk, mangat haba bak aneuk pangok. Lôn nyang pangok, droe nyang anggok. Malam nyoe tamusabakah. Makna tamusabakah, tameulamba-lamba. Lôn nyang dong, droe nyang duek. Meunyoe keuhék, ka teuntèe hék lôn. Bunoe tanyong bak droe po ibu, soe hék dong duek. Meunyoe neupeugah hék duek, lagèe droe nyoe. Ilôn hana piôh-piôh rungkong droe. Tiep-tiep malam dakwah, meuleueng umoe hana ilôn nyoe badan ka lagèe kabeh peuti. Ha, nyang meukai gini, malam baroe lam tha. Nyang malam singoh lôn ka peurisi. Dikira cuma hana peue-peue malam mak droe. Ha, hai ka meucéh lôn, bagi pi tamong dakwah, tunggu-tunggu dakwah, hana piôh-piôh lôn. Teumasok lôn tuan, meungon bunda i rumoh hana meurumpok mayang ni. Banyak dari jam mayang, mutrok rumoh, poh peue rumoh. Bukan lain mayang, ha. Lain mayang, ni, ada cubit-cubitan, senggol-senggolan, ni, bukan. Apa pun boleh nak mayang dah. Bak pintoe hana deungoe teuh. Tapi malam nyoe mak brah droe nyang ka deungoe bèk karu lé dah. Ha, malam nyoe, sami'na wa ata'na. Neudeungoe seureuta beungoh. Nyang neudeungoe mantong hana neupeungaruh. Lôn nyang peugah hék, droe nyang peugah dakwah droe. Nyang meunan bantuan droe nyoe bèk droe. Ha, nyang keuh bak nam nyoe ada jih lôn mantong nyang peugah haba. Nyang na bèk peugah-peugah haba. Hai, nyang bèk peugah haba nyang beuh, peugah haba ma keu lé dah. Ha, jadi meunyoe teututoe bahasa Aceh, tunggu bahasa. Nyang kadang-kadang bak aneuk keucil, dia ka keumah ma tu. Nyang hai jak, ka keumah bali geubeungôi piôh, ka keumah bali meurumpok bali mawa piôh. Nyang keuh jih malam nyoe, lôn mantong nyang peugah haba, bèk karu-karu lé dah. Bèk enteuk adék droe deungoe tadakwah, deungoe jumèe galak tu. Deungoe meulhôi keuh, deungoe nyang beurati keuh. Nyang keuh jih malam nyoe harapan lôn sigoe teuk, karena malam nyoe nyang peuék seumangat lôn droe nyoe. Lôn malam nyoe jamé. Jamé payah neupeumulia. Nyang yue peumulia jamén kon lôn, Nabi. Lôn na satu meudoa. Peue neupeugah Nabi? Neupeugah lé Rasulullah, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Sibarang gasoe nyang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan beriman kepada uroe akhirat, ureueng nyan wajéb peumulia jamén. Tapi cuma ya, ulôn cukup kada. Ini sampai nyan nak pada murid sama cukup kan cukup makanan dong. Ka ikeu lôn, buku na, coba ada ka na, na ikeu lôn. Coba ada ka na, ka na buku cukup luar biasa. Jadi, bak malam nyoe kan peumulia lôn, lôn jauh. Ani alam nak kalam nyang u, nyang keuliau na. Kan yue keuliau. Ah, trok keunoe ka geupeugah haba nyan. Nyang keujeuet malam nyoe, meunyoe ka lôn bri hawa, bèk lé droe. Nyang keujeuet jak malam nyoe, jamaah-jamaah bèk na nyang beukeutôi Iblih. Sabab na ladôm ureueng jak bak dakwah, tapi beukeutôi Iblih. Toh contoh. Jin, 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 jin. Bèk seutôt jin, bèk seutôt jin. Jin, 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 jin. Bèk lagèe jin, bèk lagèe jin. Watèe jijak ubak dakwah, kon galak droe jibalè jih. Duek lam seupôt binéh jalan, pajoh kacang deungon bang ih. Cék-cék kacang droe. Tapi mudah-mudahan seunang. Jadi malam nyoe mak lôn cukup seunang até lôn. Cukup bangga lôn. Neukalon ulôn pun teumpat neuduek mangat. Nyan mangat-mangat. Nyang keujeuet harapan lôn geutanyoe, mangat-mangat dakwah malam nyoe, nyang mantong luwa neutamong keu dalam, nyang ka trok dalam neuteubiet keu luwa. Nyang beutôi meunoe, beuh luwa, beuh dalam, nyang penting dakwah beujadeh. Man jadeh hana jadeh dakwah, ka ngalong ngon droe. Maksud lôn teungku, jikamoe dakwah-dakwah ngon piôh lé that. Ha, gadoh ngon dakwah ureueng teungku. Ka keuh tapeudong dakwah. Ha? Tapi mudah-mudahan hana meunan. Karena malam nyoe mak ibadah. Karena udép manusia beuna padum peukara. Nyang peurtama, mita, reubu, pajoh, toh, ék, manök. Nyang meunyoe ék nyan, nyak rugoe geutanyoe Allah manusia. Saban ngon binatang. Paki jih, mita, reubu, pajoh, toh, ék, manök. Saboh tu, ibadat. Nyang keujeuet mak ibadat nyoe beda tanyoe ngon binatang. Meunyoe manusia na ibadat, meunyoe binatang hana. Teuma meunyoe manusia uroe Jumat dia nek bui teungku, soe-soe ureueng ngon bui. Tapi inoe hana. Sabab cukup elek mangat manusia. Kacau donya, kacau gampông gara-gara manusia. Na tom pernah neudeungoe mak bui jak cu padé jameun? Nah, nyang cu padé jameun soe? Ureueng. Uroe nyoe teungku ka lheueh barang. Taku-taku di koh, iman-iman teugadôh. Nyang keujeuet malam nyoe tapeugah dakwah keu bèk kosong iman. Ata kosong teungku bahaya. Kosong mulut bahaya. Ureueng jimeuleupah gara-gara duit. Nyang keujeuet na peuet boh nikmat mak nyang cukup hayeue. Nyang peurtama nikmat pajoh makanan. Cukup mangat nikmat pajoh makanan. Hingga ureueng nyang bak keudè teungku na nyang pajoh kueh dua boh beurah tho. Mangat that, peulom makanan ata bri. Sabe-sabe ék. Hawa, nyan kupi, kujép dua nyoe. Ha, boh-boh kupi saboh. Nyang kueh meunyoe pajoh dah ka pajoh. Ha, pun pajoh di ramé, 20 ribèe saboh, saboh porsi. Pakon meunan, oh meunan. Kalau Pak Pendeta ada orang Pak Menteri, sudah darah tinggi. Hai meunan. Tapi meunyoe preh, hai neupajoh di ramé, nyoe ata tika nampak saboh porsi saboh. Sampai rumah pada dah. Wah, Pendeta, Pak Doktor, ilong peugah darah rendah. Pajoh makanan, oh, neukalon ureueng bak pajoh makanan, ka mandum teupeu lalau. Aneuk miet lalau, chik lalau, nyan kalon babah ureueng, ban dayah wong hulu. Kuat that itu lalu. Tajak ayam penyet Pak Uli, kuat that itu lalu. Pajoh makanan, cukup banyak ureueng. Beh, ubé abéh ni. Nyan nikmat nyang paleng mangat. Tapi nyang iya uroe nyoe teungku, ureueng ni jipajoh nikmat pajoh makanan tuwoe keu Allah. Nyang keujeuet Allah Taala geubri nikmat lam bau. Kan kira Allah neuboh akai nibak bak kayèe, han jibi pot boh, han jibi koh bak nibak peureudèe. Allah Taala hana geuboh akai bak bau. Chandra geuboh akai bak bau, rupa hana deungoe gét u. Bak taék u tamah bau, ikeu lé bau ku nyang panyang hana kuku ka kiamat bau-bau ku urusan. Kangkira Allah, neuboh akai nibak eungkôt, mawa di rumoh, payah pih asam beungoh ngon seupôt. Neuboh akai bak eungkôt mulo rumoh, hana deungoe keu nyoe. Hana deungoe nyoe lé eungkôt, pakon? Jimeulagu-lagu Ayu Ting Ting lam damang. Jimeulagu-lagu Inul Daratista lam damang. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sini dipacak-pacak, cak. Harôh tameunyoe lé eungkôt. Kangkira Allah, neuboh akai nibak leumo, uroe mak meugang nyang mat-mat parang jipok lé leumo. Uroe mak meugang nyoe na parang sajan jipok lé leumo, rugu-rugu imu jipok. Minyak koh tabukai. Meunyoe meunan pun, nyang keujiek nyang peurtama, paléng mangat nikmat pajoh makanan. Nyang keudua nikmat jiri. Nyan nikmat jiri cukup mangat tu, neukalon teubée bak jalan. Imeté saboh teubée. Hai ilhong aki ilhong meusti beupuin-puin teubée. Saboh blah dari bée tu, patong éh lima teubée. Até jak sidang ke sidang dah tinggai. Itu mana alah aneuk buah. Meusti nyoe momen aneuk buah. Ipajoh lé ureueng, jijép lé ureueng. Nyan kala lagoe ié sempurna cukup luar biasa. Ié nyoe ié pakai jép bak kupi, kupi espresso, kuada. Kupi hana jép, kupi jam lidah sagai ngon kupi. Kana kupi sama dan sebagainya. Oh, mak teungku ié cukup mangat. Nyang keulhèe, nikmat éh, nyang éh cukup mangat. Teungoh-teungoh tuboh, "As-salatu khairum minan naum." Di mana? Mana? Ureueng kloi. Hai, beudôh. Nyang keujiek beulanja lagèe kali, thôn 2016, biji gempa. Uroe Rabu uroe. Nyang teungoh tuboh, tuboh. Muruk-muruk di ureueng. Geupeugoe lé Allah ngon gempa. Ha, nyan pih hék lagi. Teungeut mangat that-that teungku. Ha, pulau na pantai geuring-geuring sampai keu udeb lom maté mah hai beudôh ureueng. Nyang keulhèe, nyang keupeuet, nikmat nyang paleng mangat lom, nikmat, peue keuh, nikmat jimak. Nyoe meukawen, mandum peureulèe peureulèe keu meukawen. Meugalak umat beuramé. Tapi meukawen nyoe mak, meumita keuturonan nyang saleh. Ha, nyang keujeuet tanyoe ka meuramé-ramé mak, bak cinta keu agama. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, nikmat nyang peuet boh nyan geutuntut lé Allah. Makna geutuntut teungoh uroe akhirat. Nyang tapajoh, nyang tajieb, nyang tapakèk, ban-bandum geutanyoe lé Allah. Maka watèe nyoe wajéb tabalah nikmat Allah nyan. Ngon peue tabalah? Deungon syukur keupada Allah. Nyang keujeuet salah saboh cara syukur keupada Allah. Nyang keulhèe nyoe. Beuna dakwah lam gampông. Hôi ureueng, da'a yad'u da'watan, seruan memanggil, mengajak, hôi, ho tahôi, tahôi bak agama, nyang meulasah bila. Meunyoe hana tahôi ureueng meuputéh ujak meulasah, payah tapeutong leupah u dalam. Akhé masa gadôh tuah, soe meulasah rasa sagoe. Nyang na ramé ureueng cit dua boh teumpat, jamu madat ngon geulanggang tanyoe, sabé-sabé na ureueng. Nyoe nyoe pat ramé ureueng, dijak sagoe. Meutuléh bak jalan, damai itu indah, makin damai makin jauh manusia dengan Allah. Watèe karu-karu teungku ureueng jimeugantung bak pintoe meulasah seumayang. Mandum seumayang, rata-rata dayah peunoh. Trok bak dayah keudeh hana panéh, dang-dang mantong jeuet. Tapi ka meutuléh bak jalan damai itu indah, manusia uroe nyoe teungku cukup peuo bak ibadat. Nah, soe salah? Nyang keujeuet meunan deungon tagerakkan roda pendidikan agama, lam gampông tapeudeh pesantren. Nyoe barang dakwah nyoe, nyoe barang-barang istihlal. Artinya, lôn peugah judul-judul akan sampaikan tu. Jadi, salah saboh cara mak meutuah, nyoe lagèe nyoe. Watèe tamong buleuen mulod, tapeugah mulod. Tahôi meuteumé jamaah mak taundang. Ha, pajoh-pajoh makanan, bunoe uroe tameudike. Hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah. Hamdan lahu, hamdan lahu. Allahu, Allahu ya Allah, Allahu, Allahu ya Allah, Allahu Rabbuna, Rabbuna, Rabbuna. Ideh na mulod, na mulod, oh, dah jak. Jak ramé-ramé, peue acara mulod Nabi. Tagalakkan, tasemarakkan, keupeue tasemarakkan. Aneuk tanyoe uroe nyoe mak nyoe hana lé tapeugah mulod ka abéh. Uroe nyoe donya ka maju, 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 bèk sampai maju tamah SI, maju hi. Jadi Nabi neupeugah, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Tiep-tiep aneuk nyang lahé Nabi neupeugah fitrah, salah mak ngon yah, hana taaja. Peue makna hana taaja? Hana tapeurunoe. Soe nyang peurunoe droeneuh, aneuk droeneuh? Nyang keujeuet mak wajéb lam dada aneuk tapasoe peuet peukara. Tapasoe peuet, nyang peurtama pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah. Meunyoe nyan mak hana neupasoe, mulai malam nyoe bèk lé ma aneuk. Hana sumak mantong, peugah bak abu-abu, malam ini kita stop beranak. Berat masalah abu nyoe, aneuk nyoe amanah Allah. Harta amanah Allah, aneuk amanah Allah. Nyan amanah nyan beutatanggong dan beutanyong jaweueb. Bèk tanggong mantong hana jaweueb. Ladôm ureueng tanggong tapi hana jaweueb. Meunyoe meunan pun, wajéb mak lam dada aneuk tapeugah aneuk nyan beujeuet keu aneuk saleh. Phon lakèe bak Allah lagèe Nabi Allah Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neupeulahé keu lôn aneuk nyang saleh. Nan adak meu'en jeuet, keupeue taboh nan saleh, saleh péh peuneurok, ureueng péh malaikat. Keupeue taboh nan meu'en, meu'en ruwèh-ruwèh, trok ék lam tabak, tulak ramé-ramé. Nyang keujeuet malam nyoe pasoe aneuk lam teungku didik, beujeuet keu aneuk saleh, nyan kheun aneuk laén. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh alim bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung, aleh lagèe tungkat sidroe dua. Ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagèe jai dulu. Jimaka keunong that lagèe tincu ulèe ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyô adoe dan aduen. Jimaka keunong that lagèe tincu ulèe pruet cateueng-cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyô adoe dan aduen. Saboh adék, saboh abang, saboh ubeut, saboh rayeuk. Meuseudiora parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sien deungon sien meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon kok-kok papeuen, sa deungon that rakan meutuwah, bah that beugagah ulèe jih reuhung, ta deungon that umpama lantui, meunan keuh geukheun lé ureueng jameun, in deungon rin polem meutuwah. Tuha babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh titék, kaf hai adék dua meuteumeung, ngon teulinteung meutalom titék. Wahai adék mubungkôh udeueng, di ha ék leuek nyan teubri abéh, meuseulam aléh ram pagoe krot. Pineung meuseudeh Hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam mukrong, wassalamu tamat karangan, meunan geujangon lé ureueng jameun. Nyan cuntoh makanan ureueng awai. Ureueng awai le deuk teungku, tapi agama agam hai. Ureueng jameun mak meunyoe peungeuh buleuen nyan buet malam ada nyoe pu, main galah. Asai kai teubiet buleuen main galah, main pépé. Bu ureueng jameun, eu, cok ôn, wèk-wèk juk. Beu-TV tan, i-TV, ibi kubah TV bak rumoh pak geuchik. Di jalan TV meutuah nyan, asai ka warta berita apa tu? Teng, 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 deng, deng, deng. Deng, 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 warta berita. Poh 10 uroe jalan, poh 12 kawét, kai TV iték neu. Nyan jameun. Rata-rata rumoh teungku nyang na tadeungoe lagu Abiah Jamil. Alamat hari condong berlalu. Pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé i laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayèe, jih gohlom laén-laén ka muda. Tho bak rumoh nyoe Abiah Jamil. P. Ramlee, Rhoma Irama, saboh-saboh. Tapi jinoe mak ka jimeu'en awak laén, awak barô, soe peureulèe. Cok silap tinggai jakèt, cok silap tinggai karèt, iték na, manok na. Boh iték gadôh alèh ha. Hai boh iték gadôh puho, ka jumut di meuruwa. Boh manok gadôh ka meuho, ka iwoe lom. Hai kon han jeuet laku teungku jeuet. Tapi mak, makanan pokok na ulôn tanyong baroe, na wajéb tapai iték na, manok na? Hana. Tapi laén hana tapai. Meunyoe na tapai laén, ya pai laén. Nyoe nyan bidan, meunyoe pai pun arok. Nah, jadi uroe nyoe mak di Aceh, lagèe glah teuhak watèe. Hana meusoe pasoe ie, nyoe hana tapasoe ie, tanyoe pasoe ie gob. Nyang jadi tsunami baroesa hana brat. Kiban deungon teungku peugah hana brat, habéh maté ureueng ubé na tu. Hana brat. Nyang brat nyan teupeue mak? Tsunami-tsunami yang mengarangkan butir-butir keimanan yang ada dalam dada manusia. Aneuk tanyoe uroe nyoe cara bahasa Inggris. Aneuk tanyoe uroe nyoe cara matematik, tapi hana jak pai malaikat sujud. Hana jak pai Nabi Ibrahim. Nyoe nyang yo teuh. Nyang jadi uroe nyoe di Aceh, ramé that ureueng Aceh ka tamah kafé. Na pernah buka YouTube nyan? Na salah sidroe aneuk muda nan jih Effendi, tinggai di Pasangan Selatan. Jipeugah keudroe jih. Ha, jibeuet di Teungkot, 7 thon. Tapi jinoe bak YouTube kai tamah kafé. Nyoe nyang rayeuk manfaat nyang nyoe teuh. Dan kafé na nyang tamah Islam. Malah ureueng nyang teupeu kafé-kafé meulomba tamah Islam. Teumasok salah sidroe cukôp jarang, cukôp ayeuk nan teusoe, Yahya Waloni. Cukôp jarang. Nyoe jinoe geupeugah ubena keudok-keudok kafé gobnyan buka. Ha, geubaca ajaran geutamah Islam. Sampai gaji-gaji cukôp jak hana ada hana gaji pih. Sampai geupeugah keudroe mak watèe bang-bang geutamah biak puléh trok aqua. Brat peujuangan. Nyoe uroe nyoe mak nyang tamong Islam gara-gara Profesor Doktor Zakir Naik. Ureueng India. Cukôp jai kafé-kafé tamong Islam gara-gara nyan perbandingan agama. Jih geublok. Ha, deungon teknologi. Nyoe uroe nyoe nyang yo kafé nan teusoe, Habib Rizieq Shihab. Nyoe uroe nyoe ka na lom pendakwah-pendakwah nyang rayeuk teumasok Adi Hidayat, Abdul Somad LCMA, cukôp jaroe Teungku Meutuah. Lagèe-lagèe nyan ka pernah ureueng. Nyang keuji uroe nyoe Teungku Meutuah, cukôp jaroe jih. Nyang kalian gurèe-gurèe dum. Ban jaroe-jaroe ureueng. Nyang keuji gurèe-gurèe uroe nyoe di Aceh geupeugah Kastafi. Soe keudua, Abu Mudi. Soe keudua, Ayah Jatueng. Soe keudua, Abu Paya Pasi. Nyang kala Abu Paya Pasi dum geupeugah lé Muda Karak. Beh lé péng 700 juta geutanggong keudroe bukon péng, ka geubri lé Allah. Tu blang gadéh, tapi uroe nyoe mak ulama-ulama ka icaci. Soe tukang caci teungku, na salah sidroe cara tanyoe, soe na ni, Abu Chik ureueng gasien. Ka jiteunak ulama teupeu salah-salah, iji ka hana jiteupeue droe jih. Nyoe nyang yo teuma blah nyang jadi uroe nyoe, meunyoe hana ileumèe agama, hana yo teupeu jih. Lagèe ureueng hana turi ilmu, meunyoe hana turi ilmu, hana yo jih. Nyang jadi mak peugah mari ban bandum tanyoe, aneuk tanyoe mak tapeurunoe ileumèe agama. Nyang jadi mulod-mulod Nabi tapeugöt. Apalagi dakwah-dakwah uroe nyoe teupeu ka lagèe jameun. Meunyoe jameun teupeu hana laén, di dakwah nyan na. Asai ka dakwah ureueng-ureueng ngon tapak geululu. Idéh dakwah, idéh dakwah, jameun kheun tabalek. Nyang jidéh kheun dakwah, peundakwah jameun umpama diri. Ngon boh idong mantong gaséh. Dipeugah peudeueng teuka bau, trok peudeueng maté angén, umpama diri cukôp lagak ureueng. Meunyoe geuplôh ôk, Teungku Meutuah talo cahya. Cukôp lagak umpama diri. Soe dakwah jameun, Teungku Amin Zarkawi. Soe dakwah jameun, Teungku Safari. Soe dakwah jameun, Teungku Said Abdullah bin Adil. Soe dakwah jameun, teumasok Teungku Nur Harbalah. Ha, Teungku Nur Harbalah, Teungku peundakwah awai nyan peumain lama. Geudakwah Teungku geuék poh 7, poh 3 geuék. Hana soe deungoe ka peutan ngon tameh Teungku Harbalah. Nyan awak jameun Teungku, kon mayang-mayang Teungku Meutuah. Soe dakwah jameun Abu Ishaq Langkawi, hai jak lé Teungku Meutuah. Soe dakwah jameun Teungku Ali Imran Jini. Ka geuwoe bak Allah, thôn 70 meuapi-api dakwah Teungku Meutuah. Nyoe ureueng jak ka dakwah jameun Teungku Meutuah, nyoe na lam gampông 20 droe, ban 20 imam droe jak. Ha, nyang hana jak leumo. Ha, nyang tinggai-tinggai lam gampông leumo. Meunyoe jinoe ureueng na peugah dakwah tapi hana di gampông droe Teungku Meutuah, apa? Bèk ilèe tapeugah gampông droe, ureueng gampông hana geumi. Ha, ureueng lalu ngon aneuk jih sikureueng. Dah aneuk jih sikureueng. Kheun ulama. Aneuk jih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe, aneuk nyang phôn nama Hazab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhèe Zalambura, aneuk nyang peuet nan Warôn, aneuk limong nan Wasanan, keunam Kabarôn Pham Beukeunong, aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matunon, keusikureueng Abyadun nan sikureueng droe. Nyan maséng-maséng teumpat. Bak WC nan aneuk jih si Waleuhan. Igoda nyoe bak tamu uruek. Toh ie suci lagi menyucikan lagi hana meuboh pakai. Hana geujak brôk ulôn. Di rumoh tangga, ho na sida timun, ipeukaco lakoe binoe, ipeungaroh yue teumaleuek, ipeurumoh yue teumaleuek droe bak lakoe, ho yue, hi, sida rambot. Di likot di keudè jih na laén lom. Nyan tukang peukaco ureueng muka eungkôt, nyang geuyue ureueng muka eungkôt neukalon mak kana gaboh di keudè sajan tu. Eungkôt-eungkôt nyang kureueng warna geucok gaboh geulhah darah, na di geupeue. Igoda lé Iblih. Ureueng muka udeue, ureueng muka udeue, udeue brôk, udeue yue, nyang gak-gak, udeue ateueh, nyang le-le awak ateueh, udeue nyang brôk-brôk, nyang kaphet yue udeue. Igoda lé Iblih. Manusia mak i keudè yue paké, yue meudawa, yue meuupat, peue jaloe toh kapai pajoh linto toh lampai ka duek. Péh tem nyan keudè, ék geupéh, tem thoh ék geupéh. Meujajah péh peurumoh ya jok u na ulèe hana goe. Ho jak ema, abu hana goe keunoe, mampu, gak jok u. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan teupeugah bahwa jadi ureueng nyoe mak aneuk gampông tu, aneuk SD, ka mulai mabök, meureumpok gudang garam mirah. Tibak gudang garam mirah, lapan ni pih. Peue buet ni lam peureulèe pisang, ipi gudang garam mirah. Hanya kadang-kadang ureueng nyoe aneuk SMP mabök ngon lé jak kamai. Lé jak kamai 5000 saboh, pasoe lam kereta, pasoe atra, pasoe kaput. Pih keunoe saboh, keupeue mangat mabök. Ilôn baroesa barô lôn dakwah lam penjara SP Lhokseumawe, awak tanyoe dalam tu. Hana meunyoe ngon awak gob. Meungkui lôn pih ka hana deuh keuluwa, kan ho keuluwa. Lôn dakwah lam LP Tanjung Gusta, awak tanyoe luar biasa tu. Kuasa ata-ata nyan tu. Nyang keuji ureueng nyoe teungku jaga droe beugöt. Itamong SMA mabök sabu-sabu. Ureueng tuha ureueng nyoe teungku ka mabök ngon bakong 87. Watèe jiagah bakong bak keudè, lam mabök lagèe. Abu ah, peue lôn bi bakong, jih kami, lam toh lam kong, lam tabu peue lam mabök, lam mabök bakong. Nyang keuji ureueng nyoe ka troh lagèe keu Rhoma Irama. Peue ka lagèe Rhoma Irama, tapi hana troh ka nyoe. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tet, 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 satu saat kau akan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak, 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 dak keuji-keuji, dak. Tapi inoe mantong göt, mantong göt. Nyan neukalon bak malam nyoe mulai. Lôn pujoe droeneuh. Nyan neukalon aneuk droe meujalan-jalan ngon rabi nyang barô. Nyoe keumak uroe nyoe nyang teubina aneuk nyang bujik keu aneuk. Yue peutaho aneuk. Nyang keuji lam donya lhèe droe ureueng yue peutaho, mak, bapak dan gurèe. Nyang keuji jinoe pakriban cara mak, tabeuntung aneuk tanyoe, bèk jeuet keu aneuk nyang mabök. Uroe nyoe teungku bèk lé tapeugah ilmu meuseujid, ilmu meulasah ka susah bak gata geutanyoe. Meuseujid, teungku ilmu meuseujid beujeuet apai tujoh. Teungku ilmu meulasah siteungoh yuh ka hék. Nyoe nyang hék teungku, tapeuduek musabaqah lam gampông, nyang deungoe musabaqah juri. Nyang laén hawa. Nyang keuji uroe nyoe teungku ayat tarawèh ka payah tatuléh bak bintéh meulasah. Malah meulasah droe hana. Meutuléh keu Teungku Imum, "Alhakumut takatsur wal asri, wailul likulli alam tara, li ila fi Quraisyin, ara'aital ladzi, inna a'taina, qul ya ayyuhal kafirun, idza jaa, tabbat yada," nyan tajaga bèk le lampu. Meunyoe le lampu, mawa Teungku Imum. Makmum pèk pok Teungku. Gudang Teungku Imum, gudang Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ipike lé makmum, "Peue ka bak thot na?" Ka tuwoe bu akhé bu, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Ya amin lé makmum salah-salah. Gurèe-gurèe na ka tarawèh, hana nyang kiban saja. Balik-balik malam pun. Kau dah imum, guru nyang main. Peue na keujadian, peue keujadian. Hantom kudeungoe droe, kudeungoe ilmu malam nyoe ayat harok ubah. Droe harok. Hana ada apa, nyoe nyoe mak aneuk yue apa, jeuet 20, yue apa nyang pendek lagèe jameun. Ureueng jameun mak geuduek, geukheun bak aneuk, "Neuk, malam nyoe ta apa, toh, toh, bateue seumayang." Peurtama phon, Kamoe tutoe keudua buet le takeurija, keu lhèe makan keu peuet minum, limong takheun meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakan kidat, sikureueng meuhat lipteuh goga, meu-upat niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata, 11 murtad iktikeuet salah, miseue Allah takheun dua, nyan peue bateue seumayang. Nyang jih jameun mak kitab-kitab jameun mantong, salah saboh kitab jameun nyang geukarang lé ulama Aceh, kitab Akhbarul Karim. Ho na kuba, kitab leupah lagèe masa ilang. Abu Seumatang. Dah contoh saboh kitab nyan, neudeungoe lôn. Watèe ka balek aneuk Islam, wajéb jifaham dum hukôm nyoe, peureulèe manoe dan kada hajat, cit wajéb that tanyoe meurunoe, takoh kagèe peugöt meulasah. Mita ilah taboh tanoh, tameuburée bak Teungku Syiah, beutapeusah hukôm manoe, bèk jeuet geutanyoe miseue hayawan, bèk miseue ban asèe pungo, bèk jeuet geutanyoe miseue bak kayèe, jeuet keu rujèe apui dudoe. Geuyue manoe bèk jeuet keu rujèe. Peue makna rujèe? Kayèe bu. Rujèe basa ureueng Pidie nyan. Basa tanyoe mak basa droe tukok. Bèk jeuet keu tukok, udép nyoe jeuet keu rumoh, peue arti udép? Meunyoe meunan peue? Nyang keujeuet mak beuna meunoe, nyang keujeuet deungon tapeugöt maulud. Lahé Nabi lam donya, "Wa yu'allimuhumul kitaba," geujak peurunoe kitab lé. Meunyoe meunan beuna buet. Nyang keujeuet mulai meunyoe ban bandum aneuk-aneuk muda beuna buet. Meunasah, meunasah, beudé buet, daleh pih nyan. Cuma adak ejek nyang kana meudua malam lam 3 minggu, nyoe tamah lom. Lam 3 minggu beuna lapan ram. Nah, nyan ka göt, nyang jeuet beudé peuduek ejek. Jak peuteupat doa-doa manoe, pakriban cara niet manoe. Bèk ladôm teupeu na nyang niet manoe, sajan rahmat ada hareuet, nibak tuboh ulôn peureulèe tulông dua rakaat karena Allah Taala. Na dua rakaat lom. Memang apa? Udah pajan dah teupeu dua rakaat ada dewa. Cikeu juga syahadat, syahadat, syahadat. Syahadat apa ya? Syahadat. Semuanya yang cukup mana? Rukun iman nyang keumujmal, rukun iman nyang mubasat, rukun iman nyang mujmal, rukun iman nyang mubasat. Nah, nyang jaweueb cukup rukun Islam hai ya. Nyang jinoe kana bak YouTube dah, apa lahu? Asai, peugah rukun iman, rukun Islam nyan dong. Hana, gadoh peugah syurga, kalau sebut syurga, dah tepat kan. Negara ureueng teungku dah sampai aku naik tengok, aku panggil yang bohong tu. Hai mak, dah seumayang nyoe ka mangat nyoe. Meunyoe nyoe, ha, jeuet jalan. Meunyoe meunan seumayang nyoe geuyue lé Allah, hubungan tanyoe ngon Allah, peugah meuleueh ngon atoe ngon Allah. Nyang na tapiôh ata Allah, na tapiôh-piôh. Tapi keu Allah dan dingat tu. Hubungan ngon manusia, hapé padum leumo, hapé droe ka meudum. Padum leumo WA droe ka meudum. Tapi leumo hubungan tanyoe ngon Allah meusaboh hai dan. Dia hubungan. 24434. Dua seumayang suboh. Peuet seumayang luhu, peuet seumayang asa, lhèe seumayang maghrib, peuet seumayang isya, tamah lom dua rakaat tahajud. Hana soe. Tapi leumo manusia, leumo listrik ka phan, leumo buntut 01, 10, 07, bui jina. 28 aneuk, dua-dua, ya phan dia. Tapi hubungan ngon Allah hana dapat, pun dalam melihat, nan balik-balik, hana. Leumo Allah dari jameun geupeugah donya dan kiamat hana geubalek-balek lé Allah, tapi manusia tuwoe. Nyang keujeuet mat tiep-tiep uroe geuhôi lé Allah lam siuroe simalam limong goe. Nyang keujeuet bèk meualasan, nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, salah saboh mak mangat cinta aneuk tanyoe keupada agama, umu 7 thon dididik di seumayang. Dah contoh. Ha, Nabi neupeugah, umu aneuk tanyoe 7 thon dididik di seumayang. Idaman gitu, di seumayang kok, tapi ghaira mubarahin. 7 thon aneuk neuyue seumbahyang, meunan cit hai bang neuyue puasa, kareuna aneuk amanat Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bèk ba amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20, meunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet, hai Teungku cut sifeuet 20. Donya akhirat, bak hadarat sahoe han roh. Peurtama phon, hareuta wujud cit na Tuhan. Keudua kidam, cit lom ka na kon dilatan. Keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dan ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah, ngon sifeuet wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyan mak malèe keudroe teuh. Maksud sifeuet 20 hana tatudong, cukôp malèe mak dua. Nyang jeuet mak lam agama, han jeuet han mak awaluddin ma'rifatullah. Sifeuet 20 geubagi peuet. Nafsiyah, qalbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Padum boh nafsiyah, padum boh qalbiyah, padum boh ma'ani, padum boh ma'nawiyah. Sifeuet 20 geubagi dua, istighna, iftiqar. Keupeue geupeunan istighna? Keupeue geupeunan iftiqar? Toh nyang geupeunan istighna, padum boh istighna dan padum boh iftiqar. Iya, buet. Hana lom sifeuet 20 geubagi lhèe, wujudi, subuti, i'tibari. Padum boh wujudi, padum boh subuti, padum boh i'tibari. Sifeuet 20, lawan jih 20, kana peuet ploh. Ha, meunyoe meunan bak Nabi toh-toh. Ha, bak Nabi peuet nyang wajéb, lawan peuet, peuet cit lapan, ka 48. Tinggai dua boh. Harôh bak Nabi saboh, harôh bak Allah saboh, kana 50. Nyan 30 awak meurukon, awak meurukon 70 kawin. Nyoe nyang kaya mak meutuah. Nyang kaya ata nyang nyoe pakon hana cinta keu agama. Sifeuet 20 hana jiapa lé aneuk tanyoe mak meutuah. Ka gadoh jiapa kong-kong dum. Ka gadoh tanyoe, ka gadoh meujih mak meutuah. Nyoe masalah. Nyang keujeuet nyang peurtama mak geuyue mita ileumèe tauhid. Bèk salah tadi, rhot lam baki. Nyang keudua, ileumèe fiqah. Bèk salah-salah, batang ibadah, roh meupeugah rabon jadi. Dan nyang keulhèe ileumèe tasawuf, bèk roh meupajoh bangki-bangki. Adapun nyang namanya mantek, ma'ani, bayan, badé, nyan hana wajéb. Fardu kifayah, kana Abu Tumin sidroe nyang jeuet ka jeuet. Hinoe kana gurèe nyoe sidroe nyang jeuet ka jeuet. Ileumèe falsafah dan sebagainya. Tapi lhèe boh ileumèe nyoe mak han jeuet han. Nyang keujeuet droe-droe nyang kana malam nyoe mak meutuah, deungon tapeugèt buleuen Nabi bèk neuanggap ringan agama mak meutuah. Meunyoe taanggap ringan mak han tamong syeuruga. Nyang keujeuet lahé ulama-ulama ureueng pakon mak. Quran ngon hadis hase tamaknai, hase tabloe, geukarang kitab Masail, geukarang kitab Bidayah, Matai Badrin. Geupeugah lé gurèe-gurèe, kana nyoe hana mampu tabaca kitab rayeuk. Hana mampu tabeuet ma'ani, hana mampu tahafal bait alfiah. Dhamma rafa'an bari dari bata don ampun bari dari ka don ampun ya don di bawah. Dukungan Jerman mati alfan seribu alfan di 2000, ulukun beberapa ribu. Hana pai. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wa tanwini wan nida wa al, wal musnadi lil ismi tamyizun hasal, bi tafa'al, tawa'adat wa yaf'ali, wa nuni aqbilan fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam, fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham. Bait alfiah. Ureueng-ureueng nyang buet nyan. Jinoe bèk lé nyan mak meulam yah talem dan tuapai. Lam yah talem qattu ta ha mutlaqan abada wa mata sa'a ba'as lam fi madat zamani. Nyan mantong mak hana tuapai di lubong dua. Nyan jeuet rumoh tanyoe hana beureukat. Até jak malaikat nyang na lam dapu lupa aduh. Nyang na lam dapu bukok. TV na, duku na, até na, masalah na, dak nyan hana. Nyoe mak buah jadi mudah-mudahan hana orang-orang nyang jadi malam nyoe. Lagi ka keuh lain tapeugah bak aneuk, peubuet aneuk. Nyan na aneuk. Nah, leubeh-leubeh peugah balée, peubuet aneuk meutuah droe, mak meutuah. Nyan po ata nyan, ho iwoe droe bak aneuk. Peurintah Allah mak meutuah. Tuntot iéleumé beuna tathée peureulée ileumé. Tuntot saudara, sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara, tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukarayôh tajak jok bak beuet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polém tapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurée ngon yah. Aneuk geutanyoe meukarayôh hana lé lagée, tamsé keu beukleuet, taboh kalon nibak lungkée, tatôb muka, tatôb idong, jiseugong peureudée seukai, tatôb muka ngon bulu nyong, meunyoe jitrom hana meuhosé. Nyan mak ka galah, galah tanyoe. Neuk, kini keunoe lé lôn. Ha, nyoe lôn tanyong bak adak lôn jeuet. Nyoe deungoe neuh, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab. Nyoe cit mutu bayu. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah. Nyoe cit keuh lagée teuk, mangat beutôi-beutôi nyoe cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi? Cinta. Meunyoe cinta keu Nabi, mutu bayu beutôi lagée. Nabi Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah. Nyan kan? Barô tiga lagée lam filem. Jih dua tu beudôh dah di laut. Nabi Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah aneuk ujong. Lagée nyan nyang geuyue aneuk aneuk. Dan aneuk aneuk lagée aneuk yue. Oh, beurunyi ngon nyang. Beurunyi ngon aneuk panah, na peue beureuka-beureuka tu. Malam poh 12 malam mulai. Nyoe nyang harôh, jinoe beungoh mak di dalam rumah, taeu aneuk miet beururun, pane woe. Rupanya woe HP. Cukôp jah aneuk miet bak jalan, pane woe. Rupanya woe bak wifi. Jameun dah kalah aneuk miet ramé keuneuk pane woe, iwoe seumayang berjamaah. Iwoe jak beuet, tapi jinoe mak aneuk lam ayôn 2 thôn teungoh ka mulai HP sajan. Pakon teungoh ka aneuk miet? Rupanya HP sajan dukong dua. Nyan HP nyan mak dumpu na trok bak burung tujoh na dalam. Hantu beulawu ka meurewok dalam. Nyang keujeuet uroe nyoe dupo aneuk SD ka mulai meusinan. Aneuk SD ka jeuet keu peran-peran macam-macam, wah ka jeuet produser filem. Nyang keujeuet malam nyoe adék lôn bèk lé woe-woe beuh, keuneuk tanyong bak adék. Nyoe malam nyoe mak aneuk tom pakat. Ha, nyang keujeuet meunyoe aneuk mak hana niat jok beuh, nyoe hana keumah lé dukong dua. Nyang keujeuet aneuk beuna lam dayah. U Samalanga saboh, u Tanoh Mirah saboh, Blang Bladih saboh, u Cot Krueng saboh, Paya Pasi saboh, Lhok Nibong saboh. Begitu buleuen Ramadhan ka iwoe. Kapré. Pakon ka woe aneuk? Kapré mak. Padum uroe pré? Lheueh puasa jak lom. Nah, ka keuh ban woe kadang-kadang ladôm ka jeuet dang imum. Nyang 15 droe ka jeuet dang imum. Seulama buleuen Ramadhan 3 ploh malam, 15 droe dua-dua malam sapoh. Nyoe gata malam sa ngon malam dua. Ka beureh. Nyoe gata malam dua ngon malam lhèe. Sampai malam 30 malam nyang dang imum, dang imum. Nyang hana mampu dang imum bila. Nyang lam rasa teungku, "Ho, hana payah jak beuet meugoe. Uroe nyoe teungku na nyang ureueng beuet bak dakwah, teungku payah jak beuet meugoe." Ilôn pernah teuba teungku, nyoe ka jeulaih droe kana halangan sapeue untuk namu droe dakwah. Tapi cara teungku saboh pakai laju, ureueng-ureueng lagu bak droe. Ureueng-ureueng beuet bak droe. Peue haba ka teungku, tapi mudah-mudahan hana haba laén. Nyang jimak kayo aneuk tu. Kayang jeuet bili-bili watèe tamu deungoe lah. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Ka cukup galak, ka cukup galak. Oh, ma, aneuk droe, aneuk saleh tu. Meuninggai droe, mak droe, hana payah keuteumanoe lôn peue. Geubeudôh geujak keu rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aneuk, ulôn teumanoe mak gata." "Itu aneuk lôn." "Teungku Imum, lôn lakèe meu'ah." "Teungku Imum boh." "Pakon aneuk?" "Teungku Imum, mak lôn bah lôn teumanoe lé lôn." Geutôk Imum göt aneuk, "Ilôn na ma droe." Artinya, meunoe hai ma tanyoe, peue sang Teungku Imum ka teumanoe droe. Uroe nyoe teubuka cukôp le keujadian mak, kadang-kadang watèe teumanoe manyèt, kadang-kadang ho teumanoe. Tapi tanyoe nyang po aneuk hanjeuet tu. Untuk taeu mangat ramé jeumaah, taeu ureueng dayah. Na nyang aneuk teupeue hana inong seumayang keumah. Nyoe nyang yo teuma pakriban tali seumayang manyét rayeuk, manyét agam pakriban tali, manyét inong pakriban tali, manyét agam ubeut pakriban tali, manyét inong ubeut pakriban tali. Nyoe mak nyang jadi masalah. Nyang keuji tujuan meunoe, tujuan maka tapeurunoe aneuk. Nyang keuji neukheun aneuk nyoe, jumlah nabi 124.000. Bang ulèe dum manusia, ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen dalam donya. Padum droeneuh jumlah nabi 124.000. Beurayeuk 124.000. Wah, jumlah nabi 124.000. Nyoe hai. Dari jumlah 124.000 Allah neupiléh, neuseleksi. Lagèe nyoe seleksi meuka-meuka. Nyang jeuet keu rasul 313. Padum droe jumlah rasul? 313. Dah, meutuah. Rasul 313. Tapi hana payah hai, beudah duek dong. Dari jumlah 313 Allah neupiléh dong. Nyang jeuet keu rasul, nyang wajéb beudah teupeu, wajéb meuiman, 25 droe. Padum droe? 25. Beurayeuk 25. Ha, toh, toh, 25. Deungoe lôn phôn. Bandum nabi beutaturi wahai insan, 25 nyang teuseubut dalam Al-Qur'an. Peurtama phôn, wahai kaum Nabi Adam, nyang keuh itu bandum nabi wahai insan. Nyang keudua, hai syedara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblih. Lé Nabi Nuh masa topan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangui Halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. Sitoh Harun, sidah Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, nyang jilée hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13 jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungeuet that sam lakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungo Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesé. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. 17 Syu'aib, umu tatreb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18 jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya. 22, hai syedara Nabi Yakub. 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt. 24, jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, kareuna Tuhan hana bapa. 25, wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad Saidil Mustafa aneuk Abdullah. Nyoe mak peureulée beuna lam ulée aneuk tanyoe. Adak sakét mak hana ibaca ayat Quran, uji hafai Nabi 25, meutai geuliréng 50, mudah jiteubiet roh droe. Aneuk tanyoe ka jihafai Nabi 25, bila peureulée Nabi hadiah mak meutuwah. Teungoh nyan Abdullah Tanyong Poni saboh. Teupeugah keu jih Abdullah Tanyong Poni, nyang lheueh tanyoe tu. Ijih han jilheueh aki. Padum droe aneuk jumlah Nabi 25 meutuwah. Jeuet jihafai Nabi 25. Jeuet. Meujihafai lagèe lôn hafai lôn, keuneuk jihadiah jeuet. Jeuet ka jeuet mampu. Nyang penting na jihafai. Cukup seunang até tanyoe mak aneuk nyang jihafai Nabi 20 imam. Hanya neupeue lom, jumlah Nabi 20 imam droe geupiléh lom lé Allah Taala. Teupeu limong, toh-toh limong. Rasul nyang ulul azmi. Peue makna ulul azmi? Rasul nyang panjang cita-cita, nyang brat peujuangan. Toh-toh Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, dan nyang keulimong Nabi Muhammad. Toh-toh ulul azmi, nyang peurtama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Musa, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi Nuh, nyang keulimong Nabi Muhammad. Ha, itu mutu lagèe rayeuk bunoe. Nyang peurtama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Nuh, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi, nyang keulimong Nabi Muhammad. Dua. Lam kawan nyan na nyang na di lôn nyang nan Muhammad. Na, di nyoe nyoe. Nyang biet mak nan, nan mantong iboh nan lagèe nan Nabi. Aneuk Abu Lam Ateuk, teungku malam baroesa lôn dakwah di Lam Ateuk. Lhèe boh aneuk agam Abu Lam Ateuk, ban lhèe boh Muhammad. Nyang saboh Muhammadun. Nyang saboh Muhammadan. Nyang saboh teuk Muhammadin. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Nan mantong mak beutacinta lagèe jih ureueng nan Muhammad. Walaupun nan laén jeuet, nyang jeuet mak pakon cinta tanyoe keu Nabi, nan taboh nan lagèe nan Nabi, aneuk tanyoe ka jihafai Nabi. Limong droe nyang ulul azmi. Dari limong tapeue lom, limong droe Rasul azmi geupiléh lé Allah Taala. Dah juara umum, teupeu sidroe, droe sidroe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, nyang jeuet Nabi Muhammad nyoe Abu Tanoh Mirah pernah neupeugah. Nabi Muhammad hu lam putéh damé, jiteubiet hu, jimuet damé-damé. Nyang jeuet lahé Nabi Muhammad nikmatul a'zam, nikmat nyang paleng agong. Lahé Nabi nikmatul kubra, nikmat nyang paleng hebat. Ubena nikmat, mak nyang paleng rayeuk nikmat lahé Nabi. Na ureueng peugah, ureueng peugah bak musabaqah, ataupun bak-bak ceramah, bak-bak khutbah Jumat, nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan Islam. Nyan gohlom rayeuk nyan. Nikmat iman hana rayeuk lom, nikmat Islam hana rayeuk lom. Pakon? Karena na nyang leubeh rayeuk. Ka rayeuk, lahé Nabi Muhammad. Ulôn nyang bak droe mak. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, ék na iman sajan nyan? Hana. Ék na Islam sajan nyan? Hana. Meunyoe meunan, soe peutamong iman? Soe peutamong Islam? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyang keujeuet, Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Geupiléh lé Allah. Nyang jeuet mak nyang geucintai Nabi beugalak teuh. Salah saboh bangunan nyang geucintai Nabi peue ata? Masjid. Nabi watèe hijrah. Peue ata neupeugah phon? Masjid. Nyang jeuet uroe nyoe beuna lam dada tanyoe cinta keupada masjid. Kota Nabi, kota Madinah, kota kenangan penuh sejarah, tempat Rasul menyiarkan dakwah, membawa umat ke jalan Allah. Nabi membangun Masjid Quba, tempat pertama Nabi berhijrah. Masjid. Nyoe jeuet mak geutanyoe beugalak keu masjid. Beutatem bantu peugöt masjid, beutatem jak teungku. Tapeugöt masjid hana treb deuh. Takheun sithon hana, sithon dua lhèe hana. Meunoe ureueng kaya mantong dua droe kali. Tapi nyang hék mak bak tapeugöt apa masjid. Nyang jeuet inong masjid, inong hana peugöt kan masjid. Nyang jeuet ureueng cinta keu masjid, mak ureueng kaya-kaya nyang na hareuta, beukaya lagèe kaya Khadijah, nyang cinta keu masjid. Meunyoe kaya lagèe kaya Fir'aun, maté mak hai bantu masjid. Nyang keujeuet malam nyoe hareuta droe beulagèe hareuta Khadijah, barô cinta keu masjid. Nyoe panitia geukheun challenge keuh. Nyoe péng droe jeunèh Khadijah, roh bantu masjid. Nyoe péng droe jeunèh Fir'aun, nyoe harôh nui. Takiban contoh hareuta Khadijah. Hai mak, hareuta Khadijah, ubena hareuta habéh di Islam. Nabi bak saboh uroe neukheun bak Khadijah, "Khadijah, na lôn ya Rasulullah. Na cinta keupada lôn, cinta lôn that keu droe. Na meunyeusai dan keu lôn, pakon meunan?" Meunoe lôn tanyong bak gata, hareuta gata ka abéh leubeh lôn, lôn cukôp le hareuta gata. Gata saudagar kaya di kota Makkah, tapi péng gata ka abéh leubeh lôn. Na meunyeusai gata? Neuteu'oh Khadijah, geuklik Khadijah, "Ya Rasulullah, hareuta lôn bah abéh tadi, bunoe abéh ubé na. Teukeudi hareuta lôn ka abéh, lôn ka maté, na lôn hana tutoe. Neukueh tuleueng lôn, neupeugah keu tutoe, mangat jigeudong lôn jak uprang." Nyang keujeuet hareuta Khadijah hana tinggai tadi. Ho abéh lam prang, habéh pih prang. Meunyoe meunan droe mak di ateueh jalan teuk ngon lakée seudeukah, neujok hareuta droe, hareuta Khadijah. Nyang keudua hareuta jeunèh Fir'aun. Meunyoe hareuta jeunèh Fir'aun kiban contoh, hareuta mutang péng 102 juta, peurunoe meulhèe pih na, até pulang limong. Cok peuet pulang lapan. Bang peuet tujoh, cok peuet bayeue tujoh. Nyoe nyang dua ureueng nyoe kamoe keunan hareuta-hareuta riba nyang hana beureukat lam gampông. Nyang keuh gampông nyoe mangat beureukat lam gampông, geupeugah beureukat lé Allah Taala, beugalak kamoe jih. Nyang keuh Nabi bak saboh uroe geutanyoe Nabi Muhammad. Jibril. Geutanyong Nabi bak Jibril. Bak siuroe tanyong Muhammad bak malaikat Jibrail, "Wahai Jibrail, cuba neupeugah, pajan keuh Allah geulheueh donya?" Jibril, pajan Allah Taala geugok donya nyoe? Geukheun Jibril, "Geulheueh donya cit hana trép lé, cit ka hampér umur donya, siplôh goe lôn teuneuh keunoe u bumoe, di likot lôn geulheueh donya." Muhammad, hana trép lé donya nyoe. Siplôh goe lôn treun lam donya, langsong kiamat donya. Ci deungoe sigoe, padum goe ka treun, ka treun bibi abéh. Lôn treun nyang phôn, lôn cok beureukat. Laôt darat bandum seumua, beureukat rezeki, beureukat umu, lôn cok laju bak manusia. Nyang peurtama geubri na beureukat, rezeki hana beureukat, hana tem beureukat. Umu hana beureukat, hana tem jak seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng seumayang lam lasang, kui mum bileue ni bangai lhèe geuh. Watèe keuneuk kamat, ikheun lé makmum, soe nyang azan nyan kamat, soe nyang imum nyan makmum, waladhdallin amin sidroe. Nyang laén ho, bèk nyang ramè ureueng bak jalan, timu barat tunoe barô, nyang timu jak barat, nyang barat jak timu, ho batèe di, peubuet jak jih ureueng ka kèe dia, peubuet jak sinoe meuneugot lam batèe di, meunyoe gohlom peubuet hana po. Aji Clarky, I tell you, kitani lalu waktu tu, aneuk muda ngon aneuk dara, göt that gura takalon lagu, di aneuk muda peugöt droe keu murwa, di aneuk dara peugöt droe keu hantu. Watèe takalon bak jalan raya, di bandua ka meuhantu beulau, bandua ka beulau. Nyang kini tadeungoe gak Islam di Aceh, Islam kafah, Islam di Aceh, Islam kafah. Até kalon lawak-lawak Islam di Aceh, Islam kafah. Ulèe teutôp, punggong neuha. Nyang kini kafé-kafé gohlom lé keu ureueng Islam, apabila ureueng Islam gohlom geutem mudah geuboh lagèe ginjang iman. Ka geutem mudah geuboh lagèe ginjang iman ka beureh. Nyang kini malam nyoe tapaham-paham nabi-nabi bak aneuk. Ho nan nabi, teuka aneuk nabi, padum thôn nabi Makkah, padum thôn nabi Madinah. Peue uroe lahé Nabi, peue uroe wafeuet Nabi, padum thôn Nabi lam kandungan meuninggai ayah, padum thôn Nabi lahé lam donya meuninggai bunda. Peugah bak aneuk, padum thôn Nabi lam kandungan. Sibuleuen ubé preueng, dua buleuen ubé bijéh lada. Lhèe buleuen meuseupôt, peuet buleuen jeuet keu manusia. Limong buleuen meugrak jaroe gaki, nam buleuen ka meurijik bulèe roma. Tujoh buleuen meubalek-balek, lapan buleuen teuma jigisa. 9 buleuen jipitôh arak, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunal beusa akan tuboh droe, buleuen keuphôn neupeugöt uleh Allah, punyuek gata ngon aweuek jaroe, buleuen keudua neupeugöt ulèe, buleuen nyang keulhèe gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhèe reutôh, di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong darah ngon gapa, nam buleuen sah kulét ngon asoe, buleuen keutujoh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 jipitôh arak, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe, 'oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh buka deungon sira, 24 uroe badan geuseuuem, batèe geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pike poma meujaga, 'oh sakét gata Keunong ngon keudeh gata geupeuéh ubat geumita uroe rayeuk gata lom. Hai putéh licén geupeukawen judo geumita, geumita judo riri nyang tatem hana geucén abéh beulanja. Ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga. Nyan mak beutapai. Padum phon Nabi lahé lam donya. Padum phon Nabi, padum buleuen Nabi lam kandongan. Beujiteupeue mak lé aneuk. Nyang ureueng nyan meukarang jangan-jangan mak meutuah. Mangat tatem wafat. Tapi ada nyang gadoh keudroe teungku meutuah. Makanya bak malam nyang mulia Nabi 9 buleuen lam kandongan. Paih bak beungoh Senin, 12 Rabiul Awal, thon gajah. Watèe nyan mak Abdul Thalib hana i rumoh. Bunda Aminah sidroe i rumoh. Bak beungoh nyan mak geuyue treun lé Allah Taala peuet droe bidan. Soe-soe bidan? Asia, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Peuet droe bidan. Kon bidan dilèe-dilèe teungku. Kon bidan peunteuk blang suet. Soe bidan? Asia, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Karena nyan bidan mak hana trép cap cup, cap cup lahé. Ban kana rasul pang hudaya. Jibeudôh mubèe wangi ngon cahya, jaroe meugom babah mumèt-mèt, ulèe mubeuet tanda mulia. Lahé Nabi mak peuet peukara. Toh-toh peuet. Nyang peurtama lahé Nabi mak teujuh. Peue hikmah lahé Nabi teujuh teungku? Hikmah lahé Nabi teujuh mak Nabi malèe. Artinya Nabi Keumaluan Nabi hana soe kalon, meusidroe hana soe ureueng. Kon lagèe lahé nyoe, lahé nyoe teuphai ngon teugoe. Geujak hantam tuha tamalèe. Rumoh bak binéh meunasah, hana geujak meunasah. Ôn capa lapék bada ka gurang. Ôn mancang reukih-reukih. Ureueng jiôh teuma rasa, geutanyoe lingka meulih-meulih. Igoe ijak aju, igoe aneuk aju, igoe beuet nyoe jeuet keudroe ngon tuha. Aneuk nyoe ka jeuet nyoe, ka jeuet keujih nyoe, tapi ulama hana meunan. Nyang keujeuet mak Nabi lahé namanya, teucup Nabi mak malèe. Meunyoe meunan tanyoe bandum beuna malèe. Di rumoh beuna malèe, di keudè beuna malèe, di meunasah beuna malèe, babah taduek beuna malèe, mak tuha. Di meunasah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piôh that, tibi-tibi treun, peubuet that. Piôh, rayeuk that Allahu Akbar. Di rumoh teungoh neupaké piôh, teuteue lheueh azan neupaké lam. Nyoe kan meuladôm teungoh azan teungoh meuladôm. Geusipak peurumoh meujungkai lam teungoh. Punggong peurumoh sakét beulangong beukah, dikeue beulangong geudah ureueng aja apa nyan. Geudah raya leubeh peurumoh kèe-kèe beukah. I peurumoh ka hana seumiet rumoh beutôi jalan seumiet. Geukok lakoe mau lhèe nyoe teupoi goe. Lôn keudeh-keudeh abuah pokok meunan meuban hôi goe ka kai beuet awai rumoh padahai meudeungoe lé goe nyang teupeu. Keupeue iboh hana meupuji kok ngaweuet lhèe nyoe iboh. Mam keubanyakan apa meunan, tapi memang mampu ada tidak. Kai iboh tu. Ha, mandua tadi. Igoe ngagam hana lé punggong peurumoh sakét. Iboh tu ilôn kita je lu, ya ganggu lu hana peugah. Poh hèk lu. Maka ho, kalau dong guna nyang anjing, anjing na. Nyang meunan bèk na pakai-pakai dulu. Ya lalu di mana? Tengok hati tengok dulu. Ka tengok dulu, ka dong pun, ka tengok pun. Ya na di lain. Ha, nyoe keudroe nyoe jak bak keuchik, bak keuchik. Peue na neubantu lôn bak keuchik. Nyoe kon masalah. Peue na masalah, peue na kon lewat kon. Awak i rumoh. Nampak tak kan pakai. Nampak pakai macam tu. Kalau nampak. Ha, masalah tu juga apa. Jawab menang kena kena apa kena. Kau menang kau tadi macam ni kan. Hana kaba lôn, na kaba lôn, hana kaba lôn, tak tahu. Tadi ada, ilakèe hai rujuk pun. Keupeue kayok pun, mangat droe. Droe pun ilakèe. Hai mak, ya tupu agam hanjeuet. Apalagi nyoe kana aneuk ladôm nunggu, kana aneuk dua lé boh nyang keudua, peurumoh keudua, lakoe keudua, ka meuli. Maka hana ho taho nunggu, dua hana yum lé, dua nyang hana ho lé. Nyang keujih nyang peutama mak beuna malèe. Ka na malèe, ka göt. Nyoe ka na malèe, nyoe ka kumpul tanda Allah Taala, nyoe ka teukamulia di Allah. Nyang keujih mak dan teukeudi droe jodoh droe kadang-kadang mak nyang harapkan tu meunoe. Nyoe ka karu-karu, agam hana karu, inong hana karu. Bang woe lakoe mak kadang-kadang woe laôt. Hana sapo-sapo atas hai woe. Bang kalon utang bak gata. Hana rezeki di Allah. Itu rumah ya, ka gapu-gapu ya. Itu ngon gob malèe, hana buku. Rezeki nyan ka gata lah, tapi hana péng lé. Hana ka hana gini. Hana péng lam kilo, hana lam kilo. Dua mita péng, hana sampai dua tong, saboh moto, hana ujoe. Kau bini mendung aja. Lôn preh tu teuma-teuma tu hana mé, rupanya data lom. Ka hana péng ayah, ka hana gini. Tapi jimeungkot hana data, hana gok ka hana gini. Ulôn nyoe baru naya, ulôn baju bunga ke ka geudoi. Ai, lawét deh, tanyong baju bunga ke ka geudoi. Lawét deh, baju bunga. Adak meunan kira ureueng bajôh bu ngon ureueng tuha geujak tu'oh di jalan, nyan malaria. Kira ureueng bajôh bu ngon ureueng tuha geujak tu'oh di jalan, pilih bak ulèe tujoh bah. Malèe teuh, pilih bak ulèe paak. Nyoe adak wa saté nyang palèh na nyoe, saté tu maka nyoe, lam WC dia tu. Meunyoe meunan ayah hana masalah, beuka meunan. Ilôn ka meunoe naseb lôn ayah. Ilôn bak droe lôn kon, bak ma lôn kon lagèe nyoe naseb lôn, kupiké lôn ngon droe mangat cut, pokoknya parah lom. Ayah, meunoe keureuja lé, cok jaroe suami mé bak meja makan. Troh bak meja makan ayah keuneuk kheun-kheun sapeue, lôn jinguk-jinguk droe bunoe hana lôn woe-woe, ka keuh lagèe na lôn, lagèe lôn jameun ngon mak lôn. Lôn takheun peue nyang jeuet, keunoe keureuja niki keu buka sangè, lôn kheun doa baju, peue doa takheun. Tim salabin abra-kadabra, peue doa. Peunoh teuh nyoe, lam pingan na soe, lam kupi na soe, lam beulangong na soe, oh, barang japah na soe. Kata-kata lam beulangong nyoe kuat tai tu, lam hantom taeu nyoe gawat. Kata nyang bunda, peue ayah, nyoe hantom taeu, lam beulangong nyan kuat tai taeu, ayah, beungèh-beungèh, lam beulangong nyan kon, ong geureunoe, taeu saboh beulangong. Ong geureunoe jeuet taeu lé peurumoh teumangat. Meunyoe akhlak peurumoh teuga taeu ong geureunoe mangat. Jangankan ong geureunoe taeu, dah ka kaya mangat. Até mak ka mangat. Mangat makanan ka mangat até, meunyoe ka até, padé tacok, teuham gob tapeugah. Peurumoh teuga dah. Nyang keujeuet meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyoe rupa teumbong dua, leubeh lé lôn puasa. Tapi keuneuk jeuet buka puasa, ibu sampai, imak ureueng nyoe. Dikheun bak ayah, "Ayah, bukalah mulutmu, aku tidak ureueng, kubluk ilong kamoe." Teudong nama, beliau wong teudong. Artinya apa nyan, ban akhlak peurumoh, walaupun taduek lam uteuen. Walaupun mak nyoe hana makna teupeu, tapi nyoe lagèe lam syeuruga. Nabi pernah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku surgaku," lagèe lam syeuruga tu. Nyang keujeuet meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyan akhlak, nyoe kalau meuninggai bèk lé tanong-tanong. Bukan meuninggai, eh. Artinya apa? Lagèe nyan akhlak peurumoh mak-mak, walaupun di matang keunong, dua keunong, ija dah maka. Gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku, anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua di ujung desa, hanyalah itu milikku, peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Walaupun mak hana rurau, tapi rumoh nyoe lagèe lam syeuruga. Nabi pernah mengatakan, "Nyang kira na syeuruga lam donya nyoe, rumoh tangga nyang aman nyang hana karu, itulah syeuruga namanya." Jadi, mak kadang-kadang na rumoh hana karu, hana engkeu, hana tipu lé gob, hana engkeu tidoe, rumoh dua, hana gabu-gabu, rumoh dua. Jadi, kalau lé gob, oh, ka maté, rumoh dua, hana mual, boleh. Artinya, rumoh aman. Nyang keujeuet nyang pertama, Nabi lahé lam donya mak cucu, Nabi malée. Nyang keudua, lahé Nabi lam donya jaroe jak bak tanoh. Arti jaroe jak bak tanoh, Nabi peue makna Nabi? Nabi rendah diri, Nabi hana sombong. Nyang keujeuet Nabi watèe meurumpok ngon sahabat, awai Nabi beusaleuem keu sahabat. Hantom pernah awai sahabat beuet keu Nabi. Watèe meurumpok Nabi ngon sahabat, "Assalamualaikum ashabi," Nabi. Keu sahabat ashabi. Keudéh lé sahabat laén, "Ya Rasulullah, droen keu Abu Bakar nyan thon ashabi, keu Umar nyan thon ashabi." Hantom pernah jiteubiet lam babah Nabi. Nyan keu Umar nyan thon, keu Umar nyan aneuk buah lôn hana. Inong nyoe barô jeuet keu hadan, bak warong ék beujalan ka na aneuk buah. Nyan thon warong aneuk buah droe. Hana Nabi cukup mulia, nyang keujeuet Nabi mak rendah diri hana sombong. Meunan cit Nabi Muhammad nyang tapeugah cerita tentang Maulud Nabi, bandum tanyoe bèk sombong. Artinya bandum tanyoe akan tawoe bak Allah. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Makan boleh apa saja, tapi minumannya tetap air kelapa. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuk tatobat hana. Buda-buda meulita buda, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang buda taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barangkaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak. Dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté. Tuhan neupeucre nyawöng lam tuboh, ban ka maté hana areuti lé. Péng bak APBD umong ngon lampôh, taék u glé teungku tajak kong ie geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawe. Hana guna teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Keumah ma lôn. Hana peue lôn jai roh, lôn nyang peugah haba maté, droeneuh deungoe maté, peuleuhi maté, teuntra maté, bupati maté, wali kota maté, gubernur maté, Jokowi maté, Soeharto maté, Soekarno maté, bui maté, akhé maté. Trok bak bui maté, teungoh di bui lhèe goe keunong leubeh mantong ék beudôh. Inyoe sigoe keunong lawa hai ngon pingkong tu. Meunyoe meunan mah hana peue tapeujeuet droe, nyan jeuet lewat tapeugah ulôn leubeh beuramal. Nyang keujeuet bui meutangan teupeu lhèe boh ngon. Ngon nyang peurtama seutôt empati. Teuh ngon nyan harta. Nyan harta nyang tamita mak seutia jih keunoe sampoe nyang maté. Maté nyoe jih habéh. Kanoe talok lam kubu jih hai lôn. Moto teungoh ateueh. Lampôh u teungoh ateueh, spring bed di ateueh, hai lôn. Nyan ngon seutôt seutia jih empati. Ngon nyang keudua, seutôt sampoe u. Toh ngon nyan, aneuk. Droen meuninggai mak na aneuk neukeubah, ya seutôt mak jih intat mak. Ngon tandu meunasah, yak mé aneuk, di aneuk keudeh bak u. Meunan jih peurumoh, ya intat tanyoe, seutia keu maté ngon lakoe, ka meuninggai lakoe, ya intat lé peurumoh, kubu. Nyang jilok u peurumoh lam kubu han. Geutanyoe droe mak udah jok tika itu na bèe rhot ateueh droe. Nyan tika nyan po keu meunasah. Droe ka lam kubu, tinggai sidroe. Than, nyan keuh ngon nyang keulhèe, amal. Teuh amal, nyang keujeuet amal droe mak geuyue mita. Mita tapeugöt mulod, tapeudua dakwah, tameuseudeukah keu meuseujid, tapeugöt mulod, nyan mak amal nyan. Sampoe maté. Droe lam kubu jak malée-malée, jak malaikat ngon, "Man rabbuka?" Siapa nama Tuhanmu? Tuhan. Seudeukah meuseujid. Tuhan. Tapeugöt mulod. Tuhan. Tapeugöt Allahu Rabbi. Wa man nabiyuka, siapa nama nabimu? Na neupeugah mulod, wa Muhammadun nabi. Wa ma imamuka, taihun gata, Al-Qur'anu imami. Wa ma ikhwanuka, teusyedara gata, mukmin muslimin ikhwani. Wa ma kiblatuka, teukiblat gata, Al-Ka'batu kiblati. Turut amal. Nyang keujeuet mak bak malam nyang mulia nyoe, mari nyoe banmandum lahé Nabi lam donya mok rahmatan lil alamin. Maka Nabi Muhammad lagèe meudawa, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Muhammad is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter. Brok dari kini, cahya Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mata uroe mak talo. Meunami jak lam uroe, mata uroe peue nyang peuet. Kalau ka dia jak, mata jak lam uroe dia, nyang mata uroe teungoh peuet mubrak itu, dalam punggong lôn tutong. Nabi dipeulindong mak lawan, talo cahya mata uroe. Nyang keujeuet Nabi bagaikan matahari, Nabi bagaikan bulan, rahmatan lil alamin. Nyang keujeuet Nabi cukup lagak, nyang keujeuet tabaca lam yahtalem, lam yahtalem fattuta ha mutlaqan abada wa matasa abas lam fi madat zamani. Nabi hantom neumeulumpau malam uroe seulama-lama, meuseumeupa Nabi pihan sepanjang zaman siumu masa, minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'at zubabatun abadam fi jismihil hasani. Binatang keuh hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lala jamoe pihan teumroh nibak tuboh nyang mulia. Masya Allah, teumé nyan sifeuet Nabi lam yahtalem. Di Nabi ngon binatang keuh Nabi heuet. Ngon Nabi heuet ngon nyoe keuh jih. Nabi tinggai bak leumo Halimatus Sa'diyah mak, watèe umu 4 thon, trok binatang buah, rimueng, jak teubiet, jak com Nabi. Jibril serigala jak com Nabi, jak sujud keu Nabi, peue tujuan jak peugét mulut Nabi. Tapi jih hana ibu, hana saudara pun ngomong dua. Meunyoe meunan, trok bak binatang buah mak Nabi mulia. Nyang keujeuet Nabi, watèe neuduek lam kawan le, manyang bahô di Maulana, neudong ié beuka santan, ka lheueh khatan ayo masana. Nyang keujeuet Nabi, putih kulitmu, putih kulitmu, merah pipimu, lebat rambutmu, lebat rambutmu, mulia akhlakmu. Nabi, geutanyoe teuhén gigomu, teuhén gigomu, botak ulèemu, capiek gakimu, capiek gakimu, meutungkik punyuengmu. Hana hai lé ureueng. Lagak that Nabi Muhammad, mak meucahya-cahya Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi watèe duek lam mak manyang bahô, nyang keujeuet watèe peurati Abdul Thalib, Nabi nyan bak Ka'bah. Syabbihuka badrul laili, bal anta anwaru, wa wajhuka min ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah, leubeh indah ban buleuen trang, rupamu lam geumilang, tamseuimon cahya bandrang, fa ya zinatad dunya, wa ya ghayatal muna, faman dzal ladzi fi misli wajhika yanzuru. Wahai perhiasan dunia, wahai nyang meukeusut sampoe, dan soe laén miseue gata, bandum han sadum beurangsoe, fama waladat Hawa min sulbi Adama, wala fi jannatil khuldi mislaka akharu, dan meuaneuk ulée Hawa, bah jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén miseue gata lam syeuruga khuldi maqam. Wa awwaluhu syamsun, wa tsani kawakibu, wa tsalitsu badrun munirun mudawwaru, wa rubu'uka kafurun, wa khumsukal ambaru, wa sudusuka yaqutun, wa baqikal jauharu. Inoe tujuan. Nyang keujeuet bandum tanyoe bèk tuwoe kepada Allah. Mari kita ucapkan syukur kepada Allah, maka meulakée bak Allah bak phon dosa. Nyang keujeuet ngon tapeugah mulut ungkong dua. Taat baten na sipeue ulôn bayan, yakni sifeuet peurangui gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, sata tobat ngon syarat kheun ulama. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, nyang keudua meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji han iwang lé seulama umu. Peuna tacap dum ata gob pulang mandum, lakée meu'ah meunyoe han ék tabayeue yum. Nyoe teupông dua, kana mandum tanyoe. Uroe akhirat nyan teumpat teurimong bulong, han leupah taplueng bak reukong ranté geuhila bak malaikat. Hadarat peutrön feureuman, jak keubah keunan siman nyan dalam nuraka. Sabab jih dilée meuteuntée di dalam salah, han peue tailah, peue balah seumbahyang hana. Oleh sabab nyan, han jeuet han beuna tapike, nyoe gohlom maté, boh até tatinggai donya, nyoe gohlom talo bak uboh kuyueb bumoe nyoe, nyoe mantong sinoe geutanyoe di dalam donya. Beudôh jak taubat, salah that geutanyoe dilée, jak mita gurée, bék malée jalan agama, nyoe gohlom talo bak uboh teulimong putéh, pike beuabée, hai waréh keubukai taba, uruek ka teuha geupeugah jilakée asoe, takalon keudroe tiep uroe solok sabena. Tiep-tiep uroe takalon maté kong dah, simete kali dua mete, nyan ka pukon teungku lam keuna. Meukeuna teungku hana nyeubak tanyoe jimeukrôh keuna pakon, karena tanoh keuluwa. Keuna hana kaya gak teungku bak panyöt, nyang gak-gak sayang, jih keumitéh dapu. Meunyoe meunan hana yum lé teungku nah, keuna teumak geubalek ngon gaphan. Geuyue pri mak sunat pri. Lhée macam kheun, minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yue reugam tanoh mak, saboh bak mi, Saboh bak teungoh, saboh bak akhé. Nyan ban yuem tanyoe mang. Hana yuem bulée teungku. Ho harta, ho nyoe, ho jéh, bandum hana lé yuem teungku. Nyang yuem teuh amalmu, tingkah lakumu, perbuatan nyang peugah mulut nyan keuh nyang yuem bak Allah. Nyang keuh mari nyoe banmandum lewat tapeugah mulut lam lakée bak Allah banmandum tanyoe beutamong syeuruga. Droe beutamong syeuruga, lôn beutamong syeuruga. Teukeudi hana tamong mandum talakée bak Allah, tamong mandum Tuhan mantong. Nyang geutulông bantu meutamong ka tamong mandum mak. Ingat, beutaingat, oh kiamat na beusi, na beusi. Ingat, beutaingat, oh kiamat na beusi, na beusi. Nabi nyang laén ka neupeuleueh droe. Tapi Nabi Muhammad neuhôi ummati. Na tanda mak droe teungoh neupeugah mulut putéh muka droe, putéh mubak-bak keunong uduek. Aneuk muda gampông Blang Jeuet putéh muka keunong uduek, watée neumuduek neurhah muka, Allahumma bayyid wajhi kama tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn, keunan uroe akhirat teungoh na putéh na itam, adak ka itam lôn nyang bak itam uroe akhirat. Putéh mubak-bak mak cahya uduek. Na neukheun tarawih keu Nabi. Hari lam cok ini pasal lé idong, Allahumma arini raihatal jannah. Ya Allah, neupubèe bak idong lôn bèe syeuruga. Bri tamong bèe syeuruga. Bèe nyang na tamong lam idong nyoe jibèe mi waktu buju. Maka bri tamong bèe syeuruga. Neucok nyoe na, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, neupeuriksa lôn bèk trép-trép. Hana trép peuriksa umat Muhammad Muhammad. Hana neucok akhé na, Allahumma sabbit qadami ala sirat. Ya Allah, neupeuteutap teumèe lôn, peuteutap bak lôn jak titi siratal mustaqim. Oh, siôn teuka tujoh, nyang keudum halo titi nuraka. Tapi na amal mantong lé lagèe kilat, ka blah dih lam syeuruga. Tau umat Muhammad. Nyang keujeuet umat Muhammad lé na pahala mantong. Teumasok ureueng saleuet sigoe jai pahala. Lôn na pahala saleuet. Nabi mak dan kalon bak terang merah, na sidroe malaikat mak, siribèe krèk jaroe. Na sikrèk-krèk jaroe, siribèe aneuk, aneuk jaroe. Teungoh mobil. Keukeuleueng Nabi malaikat nyan teungoh mobil. Geudayang, "Wahai malaikat nyang mulia, lôn tahu lôn kalon droe, teungoh mobil, peue atra mobil?" Geukheun malaikat nyan, "Muhammad, lôn teungoh na keugiatan laju. Teungoh mobil, tiek mobil. Nyang hana mobil, mana nyang hana mobil?" Hai mak, ata kau ujeuen ka geumeuleueng, teuma ék geumeuleueng, ubé nyang that ék. Jareung that droe beugalak Allah, ubé na ujeuen, ujeuen macam ka lheueh, ujeuen mulai masa geupeugah nyan, hantom kiamat nyan geumeuleueng. Ék geumeuleueng. Rupanya droe beugalak Allah, cerdas that droe, jareung that droe ka Nabi. Ék geumeuleueng tiek ujeuen, nyan ka beutôi. Geukheun malaikat nyan, "Beutôi Muhammad, lôn ék geumeuleueng tiek ujeuen, jareung lôn, tapi lôn nyang bangai." Dah jareung lôn ék geumeuleueng tiek ujeuen, tapi lôn bangai. Contoh malam nyoe nyang pat di Damé Blang Jeuet. Aneuk-aneuk muda ipeugah mulut, ijak-jak bak dakwah hana iwoe. Iteungku peugah haba leubeh dua jeuem meubunoe dong ka lewat keu lima gampông. Nyan geupeuampôn dosa lé Allah aneuk muda Blang Jeuet nyoe. Dum na geupeuampôn. Aku tidak sanggup menghitungnya. Masya Allah, bunoe ék geumeuleueng ujeuen, tapi dosa geupeuampôn lé Allah aneuk muda. Ha ék geumeuleueng. Nyan peue tanda? Karena umat Muhammad cukup jai geubri pahala. Nyang keujeuet mari droe banmandum tameulakée bak Allah, banmandum nyoe beugeulindong lé Allah. Beutamong syeuruga. Udeb nyoe mak peujuangan. Peujuangan membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan pahit. Teucok na dijah nyoe mak brat that peujuangan. Peujuangan dan doa. Peujuangan tanpa doa sombong. Doa tanpa peujuangan omong kosong. Ka lheueh nyoe lheueh, lheueh jaroe malam nyoe lôn u buluh darah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi